Hæstvirtir ráðherrar, þingheimur, kæru þingmenn og síðast en ekki síst virðulegur forseti. Í dag fæ ég þann heiður að fjalla mál augliti til auglitis sem hefur vægast sagt hvílt á mér lengi. En þetta mál þingsályktun sem miðar að því að við takmörkum eignarhald erlendra aðila á jörðum á Íslandi. Það lykilmál fyrir framtíðarhagsmuni okkar út frá auðlindarsjónarmiðum. Þetta mál sem varðar fullveldi. Þetta mál sem varðar öryggi, mál sem varðar efnahag, náttúru og skynsemi. Mál jarðakaupa erlendra aðila teygir sig nefnilega víða. Við sjáum dæmi erlend jarðakaup til útflutnings á jarðefnum í undirbúningi á Mýrdalssandi. Höfum í huga að í kringum nýtingu jarðefna voru hönnuð löggjöf til að bændur og vegagerðin höfðu auðvelt aðgengi að því að ná í möl og sand til að byggja fjárhús og vegi. Lögin eins og þau standa í dag voru ekki hönnuð til þess að flytja út fjöll og fell. Til þess þarf aðra umgjörð. Við eigum ekki að selja auðlindir með jörðum í slíkt. Við sjáum dæmi erlend kaup á landi til að eignast vatn. Lögin í kringum vatnið voru meðal annars hönnuð til að tryggja sveitarfélögum aðgengi að vatni. Þau gerðu ekki ráð fyrir því að vatn væri mikilvæg, strategísk auðlind, verðmæt auðlind í hlýnandi heimi sem að flest önnur ríki hafa kortlagt út í ystu æsar. Við sjáum áhuga á jarðakaupum í tilgangi orkunýtingar og innviða aukast en dæmi slíkt má finna í vatnsafli, vindi og jarðhita. Græna orkan olía framtíðarinnar og eignarhald á slíkum auðlindum þarf að hugsa til langtíma. Við sjáum kaup á jörðum sem hafa að geyma mikilvægt ræktarland sem setur takmarkanir á nyt þess í landbúnaði og matvæluframleiðslu til lengri tíma. Þessi þróun vekur upp margs konar spurningar nauðsyn þess að styrkja lagarammu og stjórnsýslu þessara málaflokka. Þetta hef ég séð vel úr fyrra starfi sem orkumálastjóri, þar sem að málefni þessara auðlinda komu saman á borð stofnunarinnar. Hér þarf breytingar. Við þurfum breytingar þannig að þegar við erum að selja jarðasala þýði ekki sala á lykil auðlindum okkar til langs tíma. Við eigum ekki að selja auðlindirnar okkar. Við höfum barist fyrir þeim, við eigum að tryggja okkar eignarhald yfir þeim. Þýðir þetta þá að við höfum ekki að vera í alþjóðaviðskiptum eða samskiptum? Alls ekki. Við vitum vel að alþjóðaviðskipti eru lífæð þjóðarinnar og grunnurinn að velmegum Íslands og við vitum að þetta skiptir máli og það sést í útflutningi á áli, á sjávarfangi svo dæmi séu tekin. Miklir möguleikar eru til framtíðar einmitt tengdir viðskiptum sem snúa að ofangreindum auðlindasviðum. Alþjóðaviðskipti og fjárfestingar krefjast þess hins vegar ekki að auðlindir séu seldar út fyrir landsteinana. Þvert á móti hægt að laða að erlent fjármagn og stunda öflug viðskipti, til dæmis með því að veita aðkomu að verkefnum í gegnum nýtingarleyfi til lengri tíma svo að fjárfesting sé arðbær. Fjárfesting í gegnum nýtingarleyfi til dæmis nýtt í auðlindaríku landi líkt úr Ástralíu. Löggjöfin þarf hins vegar að takmarka eignarhaldið sjálft og yfirráð. En af hverju skiptir þetta máli? Jú, þegar að fjöldi jarða þegar í erlendri eigu og auðlindir sömuleiðis, þá kannski eðlilegt að fólk spyrji sig af hverju að taka slaginn nú. En málið að þessi þróun eitthvað sem við sjáum gerast yfir langan tíma og ef að einstaka jarðir eru seldar þá raðast smátt og smátt upp heildarmynd. Heildarmynd eins og púsl og þá getur niðurstaðan haft áhrif á stjórn auðlinda okkar, geopólitík og langtímahagsmuni bæði innanlands og utan.
Vegna þess að þarf að teikna upp mismunandi sviðsmyndir af eignarhaldi auðlinda og greina hvað þær geta þýtt fyrir komandi kynslóðir. Þannig má taka meðvitaðar ákvarðanir hvert halda skuli með útfærslu í lögum og reglum og styðja þannig við þróun byggða og landsins leið. Það auðvelt að gleyma því að margvísleg barátta á sviði auðlindamála Íslands hefur verið háð í fortíðinni. Það að við eigum okkar mikilvægu auðlindar og höfum nýttar sem skyldi ekki tilviljun. Rifjum þetta aðeins upp. Vel lýst í ævisögu Jóhannesar Nordal þeirri hugsun ríkisins að kaupendur orkunnar gætu verið erlendir fjárfestar og fyrirtækin líkt á álverin en að framleiðslan sjálf á orkunni væri í innlendri eigu. Höfum í huga að slíkt var alls ekki sjálfgefið. Í mörgum ríkjum eiga fyrirtæki virkjanir sömuleiðis og svo hefði vel geta orðið hér á landi. Þessi langtíma hugsun forvera okkar tryggði það hins vegar að við eigum í dag alveg gríðarlega mikil verðmæti í virkjunum landsins. Hugsið ykkur, vegna ákvarðana sem voru teknar fyrir áratugum síðan. Það setur í samhengi af hverju það skiptir máli að við hugsum nú þessi mál. Áhrifin koma kannski ekki fram á morgun eða á þessu kjörtímabili, en þau teiknast upp yfir miklu lengri tíma og það það sem við erum að vinna hér á þingi. Við erum að vinna fyrir framtíð landsins og þess vegna skiptir þetta máli. Í sjávarútveginum annað gott dæmi. Þar háðum við endurtekin þorskastríð við Breta til að tryggja að við ættum fiskinn í sjónum við landið okkar. Þótt ýmis deilumál hafi risið kvótakerfið, má samt telja að flestir séu sammála að við getum verið þakklát fyrir niðurstöðu að takmarkanir hafi verið settar á erlent eignarhald auðlindanna sjálfar sem skilar miklu í þjóðarbúið. Á þeim tíma sem Landsvirkjun var stofnuð og barist var fyrir landhelginni voru Íslendingar að hefja grunn sem íbúar í nýlega sjálfstæðu ríki og mikil áhersla var lögð á að byggja til framtíðar. Í dag hefur samfélagið okkar vaxið og dafnað og verðmæti þessara auðlinda sömuleiðis. Sama hvort það kalt eða heitt vatn, orka og jarðefni. Allt hefur þetta aukist í samhengi við verðmæti til muna. Og í raun má segja að við höfum aldrei verið með jafn góð spil á hendi þegar kemur að auðlindamálum og möguleikar okkar eru óteljandi og þeir eru öfundsverðir í alþjóðlegu samhengi. Við þurfum hins vegar að láta okkur málin varða svo vel sé búið hnútana og tækifærin fyrir samfélagið nýtt til fulls. Með slíkri langtímahugsun má tryggja að afkomendur okkar geti líkt og við litið öxl og fyllst þakklæti yfir því hvernig spilunum var spilað af kostgæfni fyrir kynslóðir okkar tíma en ekki síst fyrir framtíðina. Í ljósi þess sem hér hefur verið rakið skora ég á ráðherra að taka upp jarðalög númer 81/2004 og skyld lög sem hafa áður verið til skoðunar og ganga lengra í takmörkunum á jarðakaupum erlendra aðila. Ég vil taka það fram að Bændasamtökin hafa sent inn umsögn þetta mál þegar það var flutt áður og hvatt til að í raun sé verið að ganga lengra heldur en að þessi þingsályktun leggur til. Það að segja að við tökum stærri skref í þessari vegferð og ég get tekið undir það. Við megum engan tíma missa þegar þessu máli kemur og ég hveti þess að samhliða þessari endurskoðun á tengdri löggjöf jarðakaupanna þyrfti einnig að innleiða löggjöf rýni á fjárfestingar þegar að þær eiga við auðlindahagsmuni. Ég vona, virðulegi forseti, að þingheimur styðji þetta lykilmál Íslandi til heilla og ég hlakka til að vinna með þingheimi að því. Þá veitir ansvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Víðir Reynisson.
Virðulegi forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni Höllu Hrund Logadóttur fyrir hennar ræðu og fyrir þetta mál. Þetta er mál sem allra athyglivert og ég held að það skipti bara raunverulega miklu máli að við tökum þetta umræðu. Það er verið að skoða þetta svipuð mál á nokkrum stöðum, en þarna svolítið þetta rammað inn. En það sem ég horfi svolítið á í þessu einmitt þessi nýting auðlindanna, að nýting einnar auðlindar, eða ætlum fólks að nýta eina auðlind skerði ekki möguleikann að nýta aðrar auðlindir einmitt þegar við horfum til framtíðar. Þannig að mjög gott að sjá það. Og það kannski það sem mér langaði að spyrja hv. þingmanna að er áhrif einmitt landakaupa og landnýtingar í annað heldur en kannski áður var. Við við erum nú bæði úr Suðurkjördæmi og höfum hitt þar bændur, hlustað á áhyggjuraddir þeirra varðandi uppkaup jarða sem eru blómlegar, þar sem er hægt að rækta til dæmis korn sem myndi auka öryggi okkar í varðandi framleiðslu á matvælum og síðan auðvitað bara hefðbundinn búskapur leggist af við uppkaup slíkra jarða. Mig langaði svona að athuga hvort að við vinnu á þessari þingsályktun, hvort að þetta hefði verið skoðað af flutningsmönnum og hvort að þau sæju fyrir sér að þessi raunverulega hætta á því að góðar jarðir sem henta bæði fyrir hefðbundinn búskap og kornbúskap verði teknar undir nýtingu á annars konar auðlindum líkt og kemur fram í greinargerðinni með jafnvel námuvinnslu eða nýtingu í ferðaþjónustu eða eitthvað annað og þar af leiðandi minnki möguleika okkar á að vera sjálfbær í matvælaframleiðslu. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Halla Hrund Logadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Víði Reynissyni kærlega fyrir góða spurningu og hann hittir naglann á höfuðið að mörgu leyti. Það í raun og veru þannig að við vitum ekki nákvæmlega hver þörf verður fyrir nýtingu lands til landbúnaðar til framtíðar og það skiptir raunverulega miklu máli að við pössum upp á að eignarland yfir góðu ræktarlandi sem mikilvæg auðlind haldi áfram að vera eitthvað sem við höfum stjórn á. Og það sem hefur verið að gerast að við höfum séð kaup á jörðum, það sem verið að loka slíkar jarðir af og það þarf að hafa þessa langtímasýn því að eins og veruleikinn í dag verður ekki endilega veruleikinn eins og hann mun líta út eftir einhverja áratugi. Ég held að hluti af því að við höfum ekki kannski þurft að hugsa jafn mikið þetta í fortíðinni einmitt sá að staða bænda var miklu sterkari og þeir ég skrifaði grein í Bændablaðinu daginn sem heitir Varðmenn landsins því að bændur voru eins konar og hafa verið varðmenn landsins með því að vera að tryggja að það sé í rækt og þar af leiðandi hefur kannski þessi umræða eignarhald á jarðhitanum og vatninu og jarðefnum sem fylgir með jörðunum sjálfum ekki verið jafn mikið til umræðu. Þannig allt þetta undir í þessari tillögu og mikilvægast kannski að við séum að hafa gleraugun á okkur sem langt fram yfir lífdaga okkar beggja. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Víðir Reynisson. Virðulegi forseti, ég þakka þingmanninum fyrir góð svör og langar kannski að fara á örlítið annan stað í mínu seinna andsvari hér og beina augunum að því sem kemur nú fram í greinargerðinni með þessu frumvarpi. Eitt af þeim verkefnum sem eru nefnd þar er námuvinnsla og útflutningur á sandi og möl og grjóti. Hér fyrr á þessu ári var mikil umræða og síðan íbúakosning í sveitarfélaginu Ölfusi mikla starfsemi þar sem átti að nánast að flytja held ég vel rúmlega eitt fjall úr landi á einhverjum árabili. Gríðarlega mörg störf og allt svona en samt þessi að þarna óafturkræfa hluti að ræða og aftur langar mér svona kannski að beina athyglinni sérstaklega þessum þætti þegar kemur að bæði hugsanlegri framtíðarnotkun og þá líka bara sem umhverfismál og auðlindamál í þessu að maður heyrir það alveg að þetta bara grjót sem verið að flytja. Þetta fjall ekkert, það ekki svona fallegt, það byrjaði að grafa í það búðatæki námur
Sandurinn bara sandur og það kemur bara meira með sjónum á land og síðan kemur eitthvað eldgos og kemur meira sjó. Þetta allt saman bara eitthvað sem við þurfum ekkert að hugsa Langar kannski að heyra vangaveltu þingmannsins út frá auðlindanýtingu á bara, það hefur varla þetta orðað betur heldur en á jörðin okkar bara beint. Þá svarar ansvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Halla Hrund Logadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fleiri góðar spurningar. Í raun og veru má segja að það birtist í jarðefnunum þessi hvernig hlutir geta breyst yfir tíma. Af því að þegar að jörðin jarðefnanýtingu voru þróuð og hugsuð, að þá var verið að byggja vegakerfi, það var verið að byggja fjárhús og það þurfti að gefa bændum leyfi og vegagerðinni aðgengi til að geta sótt jarðefni nálægt sínum byggingum eða framkvæmdum hratt og vel. Og það auðvitað sjálfsagt. En í dag verið að horfa á útflutning af risavaxnum iðnaðarskala. Og það sem fyrst og fremst verið kannski að horfa á í þessari vinnu að þegar við seljum jarðir, þá erum við að selja auðlindina með líka. Við erum að selja eignarhaldið, langtíma eignarhaldið á auðlindinni. Það má síðan geta verið skiptar skoðanir hvort að það eigi að leyfa nýtingu í einhverjum tilfellum. Og ég held að séu tilfelli þar sem að geti verið verkefni sem eru spennandi, hafi ekki mikil umhverfisáhrif. En þá ætti að leyfa slík nýtingarleyfi í tímabundinn tíma. Það á ekki að selja auðlindina með. Og þetta svona ákveðin grundvallarhugsun sem við þurfum að ná utan og á við jarðhitann og kaldavatni. Pössum okkur þegar við erum að selja jarðir til erlendra aðila, jafnvel til fjárfestingarsjóða, að við séum ekki að tapa þessu eignarhaldi á auðlindinni. Nýtingarleyfi og fjárfesting til þess að nýta auðlindir í raun og veru annar hlutur sem þarfnast líka meiri umræðu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Dagur B. Eggertsson. Andsvörum. Virðulegur forseti, ég vil þakka tillöguflytjanda alþingismanni Höllu Hrund Logadóttur fyrir athyglisverða tillögu jarðakaup erlendra aðila og held að það sé mjög tímabært að fara yfir löggjöf sem að snúa þessu, en mér finnst í fljótu bragði tvö álitaefni liggja í málinu og þau tengjast vissulega en eru samt bæði fullra athygli verð. Það annars vegar álitamálið varðandi jarðakaup erlendra aðila sem sérstakt viðfangsefni og rétt eins og kemur fram í greinargerð með tillögunni tengist sjónarmiðum í varnar- og öryggismálum og ýmsu öðru og það að mörgu að hyggja í þessu og hafa orðið ýmsar breytingar í nágrannalöndum, meðal annars innan Evrópska efnahagssvæðisins og í sjónarmiðum einstakra þjóða hvað þetta varðar. Þannig að ég tek undir að það getur verið fyllsta ástæða til að fara yfir þetta og hvaða leikreglur að gilda á Íslandi hvað þetta varðar. En í öðru lagi að þá vikið í greinargerð frekar en kannski í tillögutextanum sjálfum að sjónarmiðum sem varðar auðlindanýtingu á einstökum jörðum, en í raun eru það almenn sjónarmið sem ég held að sé mikilvægt að kortleggja líka og fara yfir, og það raunar á dagskrá þessarar ríkisstjórnar að marka heildstæða auðlindastefnu og tryggja hagsmuni almennings og í raun arð af sameiginlegum auðlindum í öllum skilningi og breiðum skilningi. Ég tek eftir því að tillöguflytjandi vísar meðal annars í nýtingarleyfaleið sem að fara niður í Ástralíu hvað varðar ýmsar auðlindir Ástrala sem opnar að vissum hætti fyrir þá erlenda fjárfestingu í einstökum greinum í Ástralíu.
vegna þess að í gegnum nýtingarleyfaleiðin hægt að tryggja ákveðnar takmarkanir, tímabinda réttindi og tryggja þjóðinni arð af viðkomandi auðlindum. En þá vil ég vekja máls á því að slík sjónarmið lúta ekki bara að erlendu eignarhaldi. Í raun eru það almenn sjónarmið sem eiga við auðlindir almennt, þar sem meðal annars hægt að fara nýtingarleyfaleið eða útboðsleið eða annað slíkt og ætti í raun ekki að takmarka þá umræðu að mínu mati við þjóðerni þeirra sem hafa eignarhald, hvort heldur á jörðum, vatnsréttindum, orkuréttindum og svo framvegis. Ef við tökum bara jarðhitann sem dæmi, að þá geta margar jarðir verið á yfirborði eins og sama jarðhitageymisins og eins og sama svona heitavatnssvæðisins ef svo má orði komast. Þannig að þarna koma til sögunar alls konar sjónarmið og við erum meðal annars bara með núna inn í rammaáætlunartillögum tillögur að virkjunum í grennd við virkjanir sem fyrir eru, sem hugsanlega væru að tappa af sömu jarðhitageymum og núverandi virkjanir og getur dregið úr vinnslu getu þeirra og þeirra orku sem að þegar nýtt. Þannig að ég myndi segja að það væri skynsamlegt að skipta þessari athugun í tvennt, annars vegar það sem lýtur að eignarhaldi erlendra aðila að jörðum sérstaklega, kannski erlendra aðila og erlendri fjárfestingu almennt í einhverjum skilningi, en síðan það sem lýtur að auðlindanýtingu, hvort heldur heilu fjöllin eða jarðefni ýmiss konar, vatn, orka, þar með talið kannski vindorka og landnæði tengslum við það, en öll þessi viðfangsefni eru tímabær, brýn og þjóðarhagsmunir að ná utan um það þannig að við tryggjum sameiginlegt eignarhald á auðlindum til allra framtíðar, að við höfum sanngjarnar og eðlilegar leikreglur varðandi nýtinguna og tryggjum þjóðinni arð í öllum tilvikum. Til máls tekur háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, ég vil þakka háttvirtum þingmanni Höllu Hrund Logadóttur fyrir hennar framsögu hér og þetta mjög þarft mál sem við þurfum að ræða hér í sölum Alþingis. Þetta mjög þarft mál og ég held að þetta mál snúist ekki eina kannski hefðbundnu pólitísku línur, hægri eða vinstri. Þetta mál sem að snertir okkur öll sem þingmenn, sem Íslendinga, eignarhald útlendinga á íslensku landi. Ég hef verið mjög hugsi þá þróun sem hefur verið eignarhald útlendinga á íslensku landi og vissulega voru sett lög hér fyrir einhverju síðan þar sem á segja að lína hafi verið dregin í sandinn að ákveðnir aðilar eða sem sagt hver einstakur aðili getur ekki átt meira en ákveðið. En það var í rauninni þegar að það voru komnar upp mjög háværar raddir þá þróun sem var að eiga sér stað. Þegar einstakir aðilar, erlendir aðilar geta átt orðið nánast heilu fjórðungana, heilu firðina, dalina og hafa lokað þeim nánast af fyrir umferð. Og við erum með dæmi þar sem að einstakur útlendingur eða erlendur eignaraðili á 1,6% samkvæmt því sem ég las í úttekt eins fjölmiðils 1,6% af íslensku landi. 1,6%. Og við höfum oft velta því fyrir okkur hvernig þetta annars staðar. Ég get fullyrt það að ég
gæti ekki átt 1,6% af Noregi eða 1,6% af Danmörku til dæmis. Og 1,6% af íslensku landi jafngildir því, ef mér reiknast rétt til, virðulegu forseti, að það væri eins og eiga 1,5 Indianafylkið í Bandaríkjunum. Það umfang þess að eiga 1,6% af íslensku landi, ef við berum það saman við Bandaríkin. Og maður velti því fyrir sér, ég hef ekkert á móti því að Íslendingar kaupi sig hér lítið landnæði, vilji eiga hér hús, byggja hér upp annarkvort einhverja starfsemi eða byggja sér bara hér upp hús og eiga einhverja landsbyldi í kringum það. En einhvers staðar verðum við að draga línuna í sandinn þegar að við erum með einstaklinga sem að eru ekki skattskyldir á Íslandi, borga engin skattagjöld hér og eiga jafnvel orðið stórar jarðir, stór landsvæði. Þetta er ekki eins og jarðir lengur, þetta eru tugir jarða jafnvel undir, stór landsvæði og borga ekki skatta á skyldur hér. Og ég hef velt því fyrir mér í þessu og mér langar bara að kasta því fram í umræðuna. Væri það ekki til dæmis eitt fyrir okkur að setja bara í rauninni reglu að ef að viðkomandi erlendur aðili komin yfir, nú veit ég ekki hvað það þarf að vera, 200-300 hektara, að þá beri honum að borga hér sína skatta og skyldur. Þegar að þú átt orðið það stóran hluta, eða ætlar að eignast jafnvel meira, að þá borgir þú hér skatta og skyldur. Af því að við vitum það að í Noregi, Danmörku og víðar í Evrópu eignarhald útlendinga mjög takmarkað, þó það gengi mjög langt í því að takmarka eignarhald útlendinga á landi. Þekkt hvernig Danir hafa brugðist við, sem höfðu miklar áhyggjur af því að Þjóðverjar myndu kaupa hér upp alla vesturströnd Jótlands sem sumarleyfishús, fyrir sumarleyfishús og annað. Og það voru dregnar mjög skýrar línur. Í Noregi eru mjög skýrar línur varðandi ábúð og annað. Þekki það ekki þaula, en þess að geta þaulað upp hér, en við vitum samt að það eru takmarkanir í gangi. Við vorum kannski bara svo bláeygð, vorum kannski svo saklaus í hugsun okkar að við sem erum búin að vera hér yfir 1000 ára að berjast í þessari veðráttu og þessari yndislegu náttúru sem við höfum, að kannski sáum ekki fyrir okkur að hér gætu komið einhverjir auðkýfingar og farið að kaupa upp stóran hluta af íslensku landi. Það má kannski segja að við höfum sofið á verðinum eða bara ekki áttað okkur á kannski þeirri þróun sem var eiga sér stað. Það var sett þak, en ég held að við verðum að endurskoða það miklu frekar hvernig við ætlum að horfa til framtíðar. Og vissulega það þannig að við setjum einhver svona lög að þá þurfum við að gefa þeim sem að eiga og fara yfir þau mörk, þá þurfum við að gefa þeim tækifæri. Segjum sér svo að við myndum setja skattskyldu á raunverulega eigendur. Bara tek það sem dæmi, þá verður þið náttúrulega að gefa einhver tíma til þess að slík umbreyting gæti átt sér stað. Ef að viðkomandi vill ekki gera það, þá þarf að gefa tíma til þess að minnka við sig í jarðnæði. Þannig að ég held að með þessu þurfum við að horfa til þess að við erum að sjá, og kannski gerist það núna meira og meira eftir því sem að loftslag og annað að breytast, að fólk sækir í kaldara loftslag. Það til fyrirbæri núna í ferðamanniðinanum sem alltaf stækkandi, og fyrirgeðu forseti, en ég verði á ensku heitir það cool vacation. Þar sem fólk að leita í kaldari og kaldari svæði. Og það á ekki að koma neinum óvart að Ísland flokkast þar undir. En ef þú ert auðkýfingur og getur gert rauninni það sem þér sýnist, þegar þú átt ekki kannski bara 100 milljarða, heldur 1000 milljarða, og getur rauninni keypt það sem þér dettur í hug, að þá kannski hugmyndin svo að geta keypt sér bara heilan fjörð eða heilan dal, eða dali og firði, ef svo ber undir, ef þeir eru til sölu, þá það kannski ekki það sem að okkur hugnast Íslendingu. Við eigum að bjóða hér alla velkomna, og við eigum svo sannarlega að horfa til þess að hér geti auðkýfingar erlendir komið og keypt sér landsbyldu
undir hús og horft yfir fallegan vog eða dal. En það að viðkomandi þurfi að eiga allan dalinn og nærliggjandi dali ef út í það farið, ég velti því fyrir mér hvort að þar þurfum við ekki að draga línuna. Af því að ég lít svo á að fyrir okkur 400.000 manna þjóð sem að börðumst fátæk fyrir sjálfstæði okkar fyrir rúmum 80 árum síðan, að þá eru ákveðnar grunnstoðir og grunnforsendur fyrir sjálfstæði þjóðarinnar. Það er íslenskt eignarhald á auðlindum okkar. Ekki bara til sjávar, heldur líka á orkuauðlindunum. Og þá er ég ekki að tala gegn eignarhaldi og einkaeignarhaldi á orkuauðlindum, en við höfum samt það að við erum með Landsvirkjun sem er ákveðin grunnur í þessu orku sjálfstæði þjóðarinnar. Og ég held við séum bara öll sammála um það, því sama hvaða flokki við erum hér inni, eða minnst langt flest, að svo eigi áfram að vera. Að ríkið fyrir hönd þjóðarinnar eigi að fara með hlutabréfið í Landsvirkjun. En að sjálfsögðu eru mörg önnur tækifæri í orkuöflun sem að einkaaðilar geta komið að, eins og til dæmis vindorku og fleiri vatnsorkuverum og fleira sem er hægt að fara í, og jarðvarma. Ég er ekki að tala fyrir 100% eignarhaldi, en þetta er samt hluti af þessum þáttum, og það er líka eignarhald íslensku þjóðarinnar yfir íslensku landi. Og það er bara þannig að ef að við erum komin með marga erlenda auðkýfinga sem fara að ásælast land, að þá er þetta fljótt að koma. Og þarna eru þannig peningar og fjármunir á ferðinni að það er erfitt fyrir Íslendinga, jafnvel íslenska ríkið, að keppa á þeim uppboðsmarkaði við þetta fólk. Þannig að ég held þessi umræða, ég er ekki nákvæmlega með útfærsluna af því hvernig að gera þetta, en ég held þessi umræða sé gríðarlega þörf hér inn í þingsal, hvernig við sjáum fyrir okkur, hvernig íslenskt land til framtíðar sé og eignarhaldi á því sé. Þannig að ég þakka hv. Þingmanni fyrir að vekja máls á þessu og hlakka til að taka umræðan það á næstu misserum hér í þingsal. Þá veitir ansvar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Halla Hrund Logadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Jens Garðari Helgasyni og sömuleiðis hv. þingmanni Degi B. Eggertssyni fyrir frábærar umræður. Og ég fagna þeirri nálgun sem hér hefur komið fram, að þetta er ekki pólitískt mál. Þetta er sameiginlegt hagsmunamál að finna út úr þessu, og hér stend ég bláeygð en bið okkur samt að opna augun, og ég held að þetta sé mál til að leysa saman. Og ég vil taka undir, þetta eru öryggissjónarmið og þetta eru langtímasjónarmið sem við æpa ekki á okkur endilega á morgun, en er eitthvað sem að gerist yfir tíma og við þurfum þess vegna að bregðast við núna. Og það er alveg rétt sem að hv. þingmaður segir, að fyrir auðkýfinga, fyrir efnamikið fólk sem að maður þekkir vel úr að hafa búið á ólíkum löndum, að þá er það að kaupa jarðnað á Íslandi. Þetta er eins og kaupa sér kók á Prins Póló. Þetta eru svo litlar upphæðir fyrir fólk með stóra fjármuni, þannig að það er svo auðvelt í sjálfu sér að kaupa upp, og stundum er umræðan, já, þessi einstaklingur er góður og svo framvegis. En við verðum að hafa í huga að öll eru við dauðleg, og þegar að einstaklingar sem eiga jarðir í dag falla frá, að þá jafnvel endar eignarhald í fjárfestingarsjóðum sem að við höfum enn minni stjórn á. Þannig að það að taka skref tilbaka er svo ótrúlega erfitt. En mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort að hann sjái það fyrir sér að hann og mögulega flokksmenn hans væru tilbúnir að koma að einhvers konar þverpólitískri vinnu í þessu máli.
Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Höllu Hrund Logadóttur fyrir hennar spurningu og ég held að það sé hlutverk okkar, sama hvaða flokki við komum, að einmitt að koma öll saman og ræða þessi mál. Af því að ákvarðanir sem við tökum í þessum málefnum ná lengra heldur en 1 eða 2 eða 3 ríkisstjórnir. Við erum að marka einhverja langtímastefnu í þessum málaflokki og ég held ég geti bara fullyrt það hér að Sjálfstæðisflokkurinn mun ekki skorast undan því að taka þátt í þeirri vinnu og finna því einhvern farsælan farveg þar sem að við erum að horfa til þess að sjálfsögðu geti útlendingar átt hér einhverjar jarðspildur, keypt sér hús, byggt sér hús og við gerum ekki lítið úr því að það getur haft bara heilmikil efnahagsleg áhrif í litlum fámennum sveitum að fá slíkar fjárfestingar inn í samfélagið. En á hvaða skala og stærð það held ég við þurfum að ræða og hvaða skilyrði þá þarf að uppfylla. Þannig að já, ég held að Sjálfstæðisflokkurinn sjálfsögðu mun taka þátt í þeirri vinnu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Halla Hrund Logadóttur. Virðulegi forseti, ég fagna þeirri afstöðu hv. þingmanns að vera tilbúin til að taka þátt í þeirri vinnu. Ég heyri að það eru ákveðin sýn sem að hv. þingmaður hefur varðandi útfærslur og það vissulega rétt sem hv. þingmaður kom inn á að það var þannig að löggjöf var víða opnuð algjörlega, til dæmis opnuð miklu meira heldur en hún í dag á Norðurlöndunum og svo hafa menn verið að taka skref tilbaka og það á til dæmis við Norðmenn sem hafa verið að taka skref tilbaka. Þannig að lykilþátturinn fyrir okkur að útfæra þessi skref tilbaka. Ég vil segja að ég mjög stíf af því varðandi jarðnæði og þessu eignarhaldi innan möttli sem að jarðefni, jarðhiti, vatn og ræktarlandi tilheyrir auðvitað sömuleiðis ofan við að það sé í íslenskri eigu. En mér heyrist að hv. þingmaður sjái tækifæri í því að útfæra einhvers konar nýtingarleyfi. Það rétt skilið hjá mér hvað það varðar? Og svara andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, þess vegna held ég að sé svo mikilvægt að allir flokkar komi saman að þessu og reyna að finna einhverja sameiginlega lendingu í þessu máli af því að ég veit að ég og hv. þingmaður, við höfum mjög ólíka sýn á til dæmis eignarhald á orkufyrirtækjum. Þá ég ekki að tala Landsvirkjun heldur en öðrum orkufyrirtækjum. Við höfum held ég ólíka sýn á uppbyggingu vindorku og eignarhald á vindorku og þess vegna held ég að allir þurfa að koma að þessu. Ég til dæmis hef velt því fyrir mér búa á Íslandi alla mína tíð þegar að stjórnmálamenn fara að velta því fyrir sér hvort að það þurfa að borga auðlindagjald af vindorkuverum sem að, já, í mínum huga myndi ég segja að ef það eitthvað sem ekki takmörkuð auðlind á Íslandi þá það vindur. Þannig að þar ertu að reisa raforkuver sem að eru bara á einhverju jarðnæði sem annaðhvort búið að leigja eða kaupa. En vindurinn ekki takmörkuð auðlind. Ég get skilið það þar sem það að ræða takmarkaðar auðlindir. En ég held við getum öll verið sammála það að vindurinn ekki takmörkuð auðlind. Þannig að ég held að það sé akkurat ástæðan fyrir því að það er svo mikilvægt að við komum saman að þessu, að því það eru ólík sjónarmið. Við höfum svona sameiginlega sýn hvernig við viljum sjá hlutina, en síðan eru svona ólíkar útfærslur og ég veit að ég og hv. þingmaður erum í mörgu ekki sammála, en það allt í lagi. Þá vitum við það og munum nálgast það með þeim hætti ásamt öðrum flokkum. Andsvörum lokið. Til máls tekur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigmundur Ernir Rúnarsson. Forseti, hér stendur gamall fréttamaður og verður þess var að hér pólitískur samhljómur á ferðinni.
á milli ólíkra stjórnmálaflokka. Það er vel, það er góður bragur af því að menn staldri við og skoði þennan vandmeðfarna málaflokk í þaula vegna þess að hagsmunir eru ríkulegir. Ég fagna framlagningu þessa máls og tel að það séu góða líkur á því að flestir ef ekki allir stjórnmálaflokkar á Alþingi geti komið sér saman að skoða þær hættur sem eru til staðar í þessum málaflokki. Það er komið inn á nokkrar þeirra í þingsályktunartillögunni, til dæmis hvað varðar áhuga á jarðakaupum í tilgangi orkunýtingar og innviða sem fer vaxandi, en dæmi slíkt má finna í vatnsafli, vindi og jarðhita. Græna orkan er olía framtíðarinnar og eignarhald á slíkum auðlindum þarf að hugsa til langs tíma, svo ég vitni orðrétt í þingsályktunartillögunni, og hér má til viðbótar nefna veiðiréttindi í ám og vötnum víða á landinu. Það er mikið í húfi og það er ekki sjálfgefið að erlendir aðilar og eftir atvikum innlendir auðugir aðilar kaupi og festi kaup á stórum skikum landsins vegna þess að ásýnd landsins og saga og menning og eftir atvikum atvinnulíf er í húfi. Mér geðjast ekki sú framtíðarsýn sem blasir við að óbreyttu á Íslandi og mun ef til vill gerast á þessari öld, að 90% Íslendinga búi í mjög nánu þéttbýli á suðvesturhorni landsins en 10% landsmanna hringinn í kringum landið út á öðrum landsvæðum vegna þess að hvað er í húfi? Það er í húfi heilu atvinnugreinarnar, sjávarútvegur og landbúnaður, svo dæmi sem tekið, en einnig ferðaþjónusta. Einnig ferðaþjónusta sem er svo atvinnugrein sem hefur vaxið hraðast á Íslandi á undanliðnum árum og er það vel. En hvernig mun Ísland blasa við ferðaþjónustunni þegar líða tekur þessa öld ef einungis 10% landsmanna eru búsettir úti á landi? Þjónusta verður af skornum skammti, það er augljóst, en ásýnd landsins, ásýnd atvinnulífs, menningar og þjónustu mun líka laskast til verulegs skaða fyrir orðspor landsins og áhuga fólks á að heimsækja land sem heimafólk hefur flúið á eitt stað í umferðaröngþvættið á suðvesturhorninu. Þess vegna þurfum við að horfa til þess að það má ekki fara svo fyrir Íslandi að heilu og hálfu dalirnar, heilu og hálfu víkurnar, heilu og hálfu firðirnir verði í eigu innlendra eða eftir atvikum erlendra auðkýfinga sem komi þetta öðru hvori til landsins til að skoða yfir dalinn sinn, ána sína, fjörðin sinn og víkur, en engin önnur þjónusta blasi við ferðamönnum og hvað þá heimamönnum. Þetta er hættan. Herra forseti, aðrar þjóðir, þar á meðal innan Evrópska efnahagssvæðisins, hafa goldið varhug við þessari þróun. Það hefur nefnt hér í þessari pontu að Norðmenn hafa stigið skref tilbaka. Hvað gera Danir, svo dæmi sé tekið? Þeir áskilja landeigendum þann rétt og þær skyldur að atvinnustarfsemi fari fram á þeim jörðum sem keypt eru. Það finnst mér ósköp eðlilegt. Eða veljum við kannski hinn kostinn að þessar jarðir, kannski fegustu jarðir landsins, standi auðar inn í ókomna áratugi og aldir. Er það kosturinn sem okkur finnst vera boðlegur? Nei, þess vegna þurfum við að spyrna við fótum. Þetta er allt spurning ásýnd landsins, ásýnd atvinnuvega og hlutskipti þess fólks sem kýs áfram blessunarlega að búa úti á landi og vill halda þær upp þjónustustigi, vill halda þær upp menningu og ríku atvinnulífi. Það allt er í húfi. Það allt er í húfi ef við förum sofandi af þessum feigðarósi. Þannig að það er gríðarlega mikið í húfi. Hér hefur hv. þingmaður Jens Garðar Helgason nefnt skattlagningu. Það er eðlilegt innlegg í þessum umræðu. Eiga erlendir auðkýfingar og eftir atvikum innlendir að njóta skattfrelsis á Vopnafirði, Skagafirði, Arnarfirði
ég get nefnt fleiri firði landsins, eiga þeir að fá ókeypis þjónustu hér á landi, hvað vegina varðar, hvað læknisþjónustu varðar, hvað aðra þjónustu varðar. Er það eðlilegt að bjóða þeim upp á skattfrelsi? Ég segi nei. Við hinn borgum skatt og skyldum og erum ekki að kvarta yfir því. Þess vegna er það mjög eðlilegt að þessir aðilar sem eru að kaupa upp stóran hluta landsins gjaldi fyrir þjónustuna sem þeir fá frá landi og þjóð. Það er ósköp eðlilegur hlutur. Skattar eru ekki óeðlilegir, þeir eru eðlilegir. En hér verður líka að hafa í huga að við erum komin æði langt á þessu ferli. Svo ég vitni aftur í hv. þingmann Jens Garðar Helgason, þá nefnir hann 1,6% landsins sem nú þegar er í eigu erlendra auðkýfinga í langflestu tilvikum. 1,6. Já, í eigu eins auðkýfings. Það er gríðarlega stór partur landinu. Og til að setja það í samhengi, þá er það stærra landsvæði heldur en sem nemur skógum landsins. Það er stærra landsvæði heldur en sem nemur skógum landsins sem einn erlendur auðkýfingur á af Íslandi. Og það er augljóst mál. Það er augljóst mál með við það sem er í húfi, jarðhita, vindorku, veiðirétt og annað í þeim efnum, allt er þetta gríðarlega mikil auðæfi, að ásóknin verður miklu meiri á komandi árum heldur en við getum ímyndað okkur. Vegna þess að hér eru til sölu ríkuleg verðmæti sem er ekki endilega hægt að fá annars staðar. Vegna þess að það er búið að draga strik í sandinn víða í nágrannalöndum okkar í þessum efnum. Og ég nefni það sem dæmi Norðmenn. En freistnivandinn er hins vegar gríðarlegur. Freistnivandinn er gríðarlegur. Hvað myndi sá sem hér stendur gera ef hann væri fátækur bóndi á Íslandi og ætti gríðarlegt jarðnæði? Ég nefni sem dæmi Reykjahlíðarjörðina í Mývatnssveit, eina stærstu jörð á landinu, sem innifelur einhver mestu náttúrugersemi sem Ísland getur státað af. Hvað ef ég væri fátækur bóndi sem ætti það land og til mín kæmi erlendur auðkýfingur eða eftir atvikum innlendur og byðist þess að kaupa þetta á hæsta verði? Hver er freistnivandinn? Hann er augljós. Hann er augljós. Bændur eru einmitt í því hlutskipti að vera margir hverjir fátækir, þó það er ekki við alla blessunlega, en það er ósköp eðlilegur freistnivandi fyrir þá að selja jörðina sína og andlag þess er að heilu og hálfu hluta landsins fari hendur aðila sem, eins og ég gat áðan, koma hérna sem gestir öðru hvoru til landsins til að svona horfa yfir eign sína og njóta kalda loftsins og víðernanna sem Ísland státar af. Þetta er allt saman í húfi. Þess vegna, herra forseti, fagna ég framlegningu þessa máls og ég hef trú á því að flokkar á þingi geti komið sér saman allir sem einn, að skoða þetta mál af hlutlægni, heiðarlega, vegna þess að það er skylda okkur gagnvart börnum okkar og barnabörnum og ókomnum kynslóðum að staldra hérna við, vegna þess að ég ítreka það að ásýnd landsins er í hættu. Ásýnd landsins er í hættu. Við skulum ræða þetta hér í þinginu af yfirvegun, það er tími til komin. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Sigmundi Erni Rúnarssyni fyrir hans ræðu og hún var góð. En akkurat í þessari ræðu kristallast kannski svona ákveðin áherslumunur sem er á milli flokkana, ef ég má skilja rétt, og mér langar, og ég tek alveg undir eins og hv. þingmaður kemur inn á að þegar 80% þjóðarinnar búa á vesturhorninu í dag, sem er, held ég, í Noregi og Oslóarsvæðinu búa 30% Norðmanna og þeim þykir mikið og þeir tala Oslóarvaldið
er það þriðjungur þjóðarinnar, tæplega jafnvel. Hér erum við með 80% þjóðarinnar. Ég skil þessar áhyggjur en mér langar að byrja á að spurja háttvirtan þingmann út í af því að nú erum við með orkufyrirtæki sem eru íslensk orkufyrirtæki, nefni sem dæmi HS Orku, íslensk orkufyrirtæki sem borga sína skatta og skyldur hér en nýta í rauninni orkuauðlindina og það eru fleiri fyrirtæki og sem eru íslensk fyrirtæki en eru með jafnvel erlenda hluthafa. Háttvirtur þingmaður að meina að hann myndi kannski vilja setja því einhverja skorður af því að við erum náttúrulega með orkumarkaðinn í dag þannig að dreifikerfið er 100% í eigu opinberra aðila, dreifikerfi raforku, Landsvirkjun er með 80-82% af orkumarkaðnum. Þannig að við erum að tala í rauninni þá orkuuppbyggingu sem færi á stað og ef við tölum svo orkuuppbygginguna sem er framundan hjá Landsvirkjun og þeir eru með langstærstu orkukostina inn í ramman, þannig að hlutfallið mun ekkert minnka, mun jafnvel aukast Landsvirkjun í hag. Er þá ekki allt í lagi að við séum með erlenda aðila sem eru hluthafar í fyrirtækjum hér sem eru ætla að fara að nýta orkuauðlindir? Svo ég skildi háttvirtan þingmann, er hann ósammála því? Þá svarar ansvari háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigmundur Ernir Rúnarsson. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa ágætu fyrirspurn háttvirts þingmanns Jens Garðars Helgasonar. Ég hef verið talsmaður þess að Landsvirkjun eigi að meginhluta þær virkjanir sem hér hafa reistar en útiloka ekki aðkomu einkaaðila á þessum markaði í litlu mæli og eftir atvikum sveitarfélaga og þar til bara aðila. Ég tel ekkit endilega að það sé því sem best fyrir komið að þetta sé allt á hendi eins aðila sem þá ríkisfyrirtæki. Við sjáum ágætt dæmi þess að fyrirtæki sem að hluta í eigu erlendra aðila hafa virkjað hér og gert það með sóma og þeim fyrirtækjum hefur verið treyst fyrir landinu og þau hafa svarað því kalli af ábyrgð. Þannig ég útiloka ekki aðkomu einkaaðila að þessum geira í sjálfu sér. En ég tel hins vegar mikilvægt að við stöndum vörð Landsvirkjun sem sterkt og vel rekið og ábyrgt ríkisfyrirtæki og ég nefndi það í ræðu minni hér í gær vindorkuna, að ég treysti Landsvirkjun til að koma af stað vindorkuveri til dæmis í Vaðöldu enda þótt að þar séum óafturkræfar aðgerðir að ræða vegna þess magns af steypu og stáli sem fer þar í jörðu til að halda þessum 150 metra mannvirkjum á lofti. Þetta er á líka og í heilbrigðisgeiranum og þetta er á líka og í samgöngumálum. Þar höfum við treyst einkaaðilum fyrir ýmsum þáttum verka og þau hafa eftir atvikum verið leyst í flestum tilvikum vel af hendi, ekki síst í vegamálum þjóðarinnar. Það dytti engum til hugar að snúa þar til baka og láta ríkið vera í öllum þeim framkvæmdum frá A til Ö. Þannig að ég held að það sé engin ástæða til að útiloka erlenda eignaraðild að þessum þáttum. Íslendingar eru eignaraðilar að sjávarútvegsfyrirtækjum í Evrópu. Við gerum engar athugasemdir við það og þess vegna ættum við ekki að snúa yfir. Þá veitir hans á síðara sinni háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni Sigmundi Erni Rúnarssyni fyrir hans fyrra svar. Þá langar mig aðeins að fara kannski aftur svona meira það sem við vorum að ræða varðandi þetta frumvarp og að takmarka stærð. Sem sagt að þá er það raunverulegir og tengdir eigendur sem að þá geta í rauninni ekki átt meira en einhverja ákveðna stærð. Og ég kastaði því hér fram að við myndum þá hafa það í þannig að þá væru viðkomandi skattskyldir á Íslandi. Og ég ætla að fá að gera athugasemdir við það sem að háttvirtur þingmaður sagði hér áðan að íslenskir landeigendur, þeir væru ekki að borga skatta, auðvitað borga þeir skatta því þeir eru skattskyldir á Íslandi. Þannig að þó þeir eigi land að þá borga þeir sína skatt og skyldur hér sem er þá stigsmunur. Og maður velti því fyrir sig líka af því að maður bara hefur oft veltið sig fyrir þessum málum, ekki kannski kafa svona grundigt ofan í þau, en veltið fyrir mér eins og með skattskylduna sem ég nefndi áðan, maður líka veltið fyrir sér ef þú ert ekki bóndi
eins og hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson sem virðulegur sauðfjárbóndi á Grund í Grýtubakkahreppi, ef að ég myndi kaupa jörðina og nota hana sem sumarhús, ætti ég þá að borga önnur fasteignagjöld af viðkomandi jörð sem ekki ábúð? Gæti það verið ákveðin leið? Að ef að ég ætla að kaupa hér 1000 hektara jörð, ef ég ekki að nýta hana í ábúð, nýta hana ekki í matvælaframleiðslu, landbúnað eða eitthvað annað, að þá borgi ég þá bara einhver önnur gjöld af þessari jörð. Bara sem dæmi, ég velti því fyrir mér. En með skattana vil ég segja að auðvitað það þannig að íslenskir landeigendur þeir borga skatta og skyldur á Íslandi, þannig að ég geri greinarmun á því. En ég velti því fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé ekki sammála mér að ef við setjum einhvers konar takmarkanir og ef þú ferð upp fyrir þá takmörkun, að þá þurfur að uppfylla einhver skilyrði, til dæmis eins og með skattskylduna eða annað. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigmundur Ernir Rúnarsson. Herra forseti, hér gerast þau tíðindi að Sjálfstæðisflokkur og Samfylking eru sammála. Og ég tel mjög eðlilegt að fari nýjir landeigendur yfir ákveðin mörk hvað hektarafjölda varðar að þeir leggi sitt til samfélagsins. Það eiginlega bara augljóst mál. Ég vil hins vegar taka fram að hv. þingmaður Jens Garðar Helgason leggur mér orð í munn. Ég sagði ekki að íslenskir landeigendur borguðu ekki neitt til samfélagsins. Þeir gera það vissulega. En ég verður að hafa í huga að við förum að sömu reglum víða í samfélaginu. Og nú erum við til dæmis að setja bönd á leigumarkaðinn hvað varðar Airbnb íbúðir, að menn geti átt ákveðin fjölda af þeim til þess að koma í veg fyrir að heil og hálfu hverfin leggist í leigukerfið hvað varðar þá þjónustu, þá gistiþjónustu. Við erum að horfa til fleiri þátta hvað varðar takmarkanir á eignarhaldi. Þannig að mér finnst einboðið að við förum þessa leið hvað varðar jarðeignir útlendinga hér á landi, og við þyrftum þá væntanlega að fara sömu leið með Íslendinga, að mörkin væru þau sömu. Við getum ekki gert aðra kröfur til útlendinga en við gerum til Íslendinga hér á landi, en einboðið að þeir njóti ekki einhvers konar skattfrelsis hér, þeir sem eiga kannski stærstu jörðir landsins og þiggi þá þjónustu sem aðrir hér á landi borga fyrir og skamma sín ekki fyrir. Þannig að við skulum skoða þetta í þaula. Ég tel þetta mjög mikilvægt og þetta spurningum jafna rétt og jafna skyldur. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Halla Hrund Logadóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu þar sem hann fór yfir margt og talaði ásýnd landsins og þessa breytingu á ásýnd. Ég ætla að fá að bæta við og segja að þetta ásýnd landsins, þá þetta auðvitað líka byggðamál og við sjáum þegar að vera að kaupa upp margar jarðir í ákveðnum samfélögum að það breytir eðli og styrk samfélagana sömuleiðis. Ef allt í einu eru kannski bara 2 bændur í staðinn fyrir 10 eða 20, þá verður erfiðara fyrir þá sem að eftir eru og erfiðara þá fyrir samfélagið kannski að viðhalda þjónustu. Þannig að þetta byggðamál. Og svo þetta það sem ég vil undirstrika hér, að þetta auðlindamál. Já, við hugsum alltaf einhvern veginn að selja jarðirnar, en við erum að selja þessi vatnsréttindi í hlýnandi heimi með gullið okkar jarðhitann og jarðefnin. Og það það sem við þurfum að horfa á, því að ef við horfum hver eru átökin í heiminum í dag, hvað verið að horfa á í samhengi við verðmæti ríkja, það eru auðlindirnar. Auðlindirnar eru þessar mjólkurkýr sem við verðum að ná utanum, og mér finnst að það þurfa að vera leiðarljós í þessari umræðu og útfærslu á málinu. Mér langar hins vegar að segja að af hverju höfum við ekki þurft að horfa svona mikið á þetta í fortíðinni? Það hefur verið vegna þess að bændur voru einmitt sterkari og það var ekki sami freistnivandi kannski að ákveðnu leyti, og það hefur auðvitað kvarnast mjög úr og það orðið erfitt að reka bú, sérstaklega sauðfjárbú. Og hv. þingmaður sem vísað var hér til, Þórarinn Ingi Pétursson, er nú eini bóndinn held ég á þingi og hefur lagt fram í samvinnu við þingmenn Framsóknar
þingsályktunina nýjar rætur að styðja nýliðun, passa að þegar einhver bregður búi einhver annar taki við. Og mig langar til að heyra frá hv. Þingmanni sem í ríkisstjórn hvaða sýn hann hefur á að styðja við slík mál. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigmundur Ernir Rúnarsson. Frú forseti, hér slegið rétt í bjöllu af hv. þingmanni Höllu Hrund Logadóttur. Við þurfum að standa vörð þessar viðkvæmustu byggðir landsins, sakir ásýndar landsins. Á móti kemur það litla sem við vitum framtíðina að það verður aukin ásókn í náttúruauðlindir. Það það augljósa sem mun gerast í framtíðinni af útlendingum, af sterkefnum útlendingum. Þess vegna þurfum við að leggjast á árarnar og leggja fram uppbyggilegar tillögur til að koma til móts við nýjar kynslóðir sem vilja festa rætur í dreifðum byggðum landsins til dala út með víkum og stöpum, og það hægt að gera með margvíslegum hætti. Víkjandi lánum, stuðningi sem til dæmis að finna í Noregi í gegnum skattakerfið. Norðmenn eru sennilega Evrópumeistarar í því að notfæra þessi skattakerfið til að dreifa fólki byggðir. Það það til dæmis að gefa afslátt af námslánum fyrir fólk sem vil setjast að í dreifðustu byggðum landsins og koma þar upp búskap. Vegna þess að allt snýst þetta að lokum þessa ásýnd sem ég nefnt svo rækilega á. Þú vilt sem Íslendingur og gestur í landinu sjá blómlega byggð, blómlegt atvinnulíf hringinn í kringum landið. Það aðdráttaraflið. Íslenska náttúran ekki eina aðdráttaraflið hér á landi, heldur líka atvinnulífið, menningarlífið, ræktunin. Þetta vill útlendingurinn sjá og Íslendingurinn sömuleiðis. Hann vill ekki keyra eyðibyggðir einar tómar hringinn í kringum landið á komandi árum og áratugum. Hann vill sjá blómlegt líf. Þess vegna þurfum við hér á Alþingi, hinu háa Alþingi, að leggja fram tillögur, raunhæfar tillögur sem veita nýjum kynslóðum aðgang að jarðnæði á Íslandi. Það verkefni okkar hér á þingi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Halla Hrund Logadóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir skýran stuðning við þessi mál og í því samhengi liggur beinast við að spyrja: sér hv. þingmaður fyrir sér að geta stutt við þingsályktunina nýjar rætur til að styðja við nýliðun bænda sem liður í þessu? Ég tek undir að það eru fleiri verkefni. Námslánin eru augljóslega eitthvað sem ég hvet núverandi ríkisstjórn til að framkvæma. Og svo langar mig til að spyrja, við tölum mikið í þessum sal, en allt snýst þetta aðgerðir. Og þessi þingsályktun snýst að við látum verða af því að breyta lögunum. Treystir hv. þingmaður sér til að verða hreyfiafl innan síns flokks í því að við náum tökum á jarðasölu til erlendra aðila með auðlindasjónarmið og önnur sjónarmið í huga á þessu kjörtímabili? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigmundur Ernir Rúnarsson. Frú forseti, ég tek heils hugar undir málflutning hv. þingmanns Höllu Hrundar Logadóttur í þessu efni. Hér talað mikið og kannski of mikið á köflum. Við þurfum að framkvæma, við þurfum að bæta og laga, og það hlutverk okkar þingmanna að bæta hag almennings, og þá ég tala alls almennings, og það meðal bænda. Svo sem hér stendur komin að bændum, bændafólki í dreifðustu byggðum landsins, þar sem vegurinn endar á ströndum norður, svo dæmi sér tekið. Það ennþá búskapur, persónulega, á mínu gamla óðali meðlum í Tekilsvík, svo það sé nefnt. Og ástæða þess að ég hef svo gaman að koma aftur í mína sveit það yðar ennþá á lífi. Og auðvitað þetta ein veikasta byggð í landinu nú stundir. En fólk þar ennþá við búskap. Og það svo hrífandi að koma á þessa staði, hringinn í kringum landið, þar sem bændur sýna af sér dugnað og þolgæði í sínu búskap. Og valkosturinn svo ömurlegur.
að verði ekki lengur þessa var í Dölum og út með Víkum. Og þess vegna þurfum við að sameinast það hér í þingsal að tala ekki þetta, heldur koma fram með tillögur. Og ég tilbúin að koma upp í vegferð með hvaða flokki sem með hvaða þingmenni sem til að leggja fram uppbyggilega tillögur til að sporna við fótum, vegna þess að eins og ég segi enn og aftur, þetta spurning ásýnd, þetta spurning byggðaþróun og byggðafestu og við erum hér í færum í þessum þingsal að bregðast við og ég held að þessi ágæti dagur, 15. október, geti verið upphæðað þeirri vegferð. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég held að það sé alveg óhætt að segja það að það verði nú ekki lengra gengið í sameiningartilburðum stjórnmálaflokka í þessum sal heldur en hv. þingmaður Sigmundur Ernir Rúnarsson gekk hér áðan en það er vel og mér kemur það ekkert óvart að hv. þingmaður Sigmundur Ernir Rúnarsson tali með þessum hætti sem uppalinn sem samvinnumaður og samvinnumaður í hjarta sínu og það hefur ekkert breyst en nóg um það. En ég frú forseti, ég vil byrja á að þakka háttvirtum þingmanni framsögumanni málsins Höllu Hrund Logadóttur fyrir framsöguna. Ég einn af háttvirtum þingmönnum Framsóknarflokksins sem flutningsmaður með þessari ágætu tillögu og það nú eins og þannig að við höfum verið að velta þessu töluvert mikið fyrir okkur í þingflokki Framsóknar hvernig við megum og hvernig hægt að tryggja búsetu sem víðast og breiðast allt land. Og þessi þingsályktunartillaga hluti af þeirri vinnu og sem innan þess ramma sem við höfum kallað nýjar rætur og þar inni eru fleiri tillögur sem snúa til dæmis að þjóðarátaki í landgræðslu og skógrækt og sömuleiðis leiðum til þess að aðstoða nýliða til dæmis í landnýtingu landbúnaði við það að komast yfir jarðnæði. En hér til umfjöllunar þá erum við fyrst og fremst að fjalla jarðakaup erlendra aðila. Tillagan tekur vel utan málið að eins langt og nær. Langar að bæta hérna aðeins við þeim punktum sem snúa að landbúnaði og hvernig við ætlum að nýta land til framtíðar. Og hér svo sem átt við auðlindir í því samhengi en ég ætla að einskorða mig við nýtingu á landi. Og eins og hefur komið hér fram í umræðinu að vissulega það þannig að erlendir aðilar eiga hér orðið töluvert stórt land en við verðum að gæta því að þegar við erum að tala þá aðilar sem þegar hafa keypt land í skjóli þeirra laga sem við höfum sett að við þurfum að líka að velta fyrir okkur því og ræða þá aðila af virðingu. Ég vil bara benda á það. Það enn og einu sinni þannig að þó ég sé nú ekki að mæla því bót að svona sé nú komið fyrir okkur að einn aðili til dæmis eigi 1,6% af Íslandi og einskorðast það nú stærstu hluta við norðausturhornið, Vopnafjörð og Langanesbyggð, að þá hafa margir jákvæðir hlutir sömuleiðis gerst hvað varðar þau jarðakaup sem snúa nú fyrst og fremst að laxveiðá og sömuleiðis áformum mjög stórtæka skógrækt og sem þegar byrjuð. Það sömuleiðis þannig að það eru sumar jarðir í eigu erlendra aðila sem setin af venjulegum bændum. Við þekkjum það alveg og það eins og hefur komið hér fram í máli hv. þingmanns Sigmundar Ernir Rúnarssonar að það nú bara mjög eðlilegt að þegar kemur til þín
erlendur aðili með fullar hendur fjár og býður þér góða greiðslu fyrir þína jörð, það er mjög eðlilegt að menn hugsi sig og jafnvel stökkvi á þann vagn. En við þurfum að velta þessu fyrir ykkur í þessu stóra samhengi, hvernig viljum við sjá landið byggt til framtíðar. Þá komum við inn á það hugtak sem hefur mjög oft verið notað hér í þessum ræðustól sem snýr að fæðuöryggi þjóðarinnar. Menn hafa ekki sparað sig hér í þeirri umræðu að þegar kemur að umræðu fæðuöryggi þjóðarinnar okkur skortir verulega á að framfylgja þeim markmiðum sem við höfum sett okkur. Til dæmis varðandi bara þjóðaröryggi. Fæðuöryggi hluti af þjóðaröryggi og það þjóðaröryggisstefna til. En við höfum bara ekki gengið þá leið og fylgt þeim markmiðum sem við höfum sett okkur. Þannig að við eigum gríðarlegt magn af efni sem hefur verið unnið af framkvæmdarvaldinu, sem hefur verið fjallað hér á löggjafarsamkundinni sömuleiðis. Þannig að ég held að sé tímabært, og þetta er þingsályktunartillaga sem við erum hér, að fara að framfylgja því sem við höfum talað í gegnum árin. Og það var mjög áhugaverð frétt í síðustu viku ég myndi að það hafi verið í Morgunblaðinu, þar sem var vitnað í bónda Jóhannes Sigfússon á Gunnarsstöðum, sem vaknaði upp við það að landeigandi Sir Ratcliffe átti orðið helminginn af hjónarúminu sem virðulegi bóndi Jóhannes á Gunnarsstöðum og í því húsi sem hann bjó í, og gárangandi töluðu það að þeir hefðu skipt rúminu á milli sín, en það var ekki svo gott. En þetta hluti af því sem hefur gerst þegar það eru svo margir þræðir sem koma því þegar land keypt, og við þekkjum það að margar jarðir eru byggðar út úr einni stóru jörð og það ýmislegt óljóst. Og það það sem gerðist til dæmis þar, að Sir Ratcliffe keypti ákveðna jörð sem var þá hluti af Gunnarsstaðajörðinni, sem síðan var þá þannig að þá átti hann orðið hluta bara á móti eigendum, þinglýstum eigendum jarðarinnar, sem mjög áhugavert að sennilega verið frekar. Ég reikna með því að vini mínum Jóhannes á Gunnarsstöðum hafi nú frekar brugðið við það að hafa allt inni vaknað upp þannig draum, en þetta ekki einsdæmi. Við verðum alltaf að horfa á þetta í því samhengi að jarðnæði ekki ótakmarkað. Vissulega eigum við í dag, og við erum það heppin sem þjóð, að eiga gríðarlegt magn af landi sem við erum ekki að nýta. En við vitum ekki hvað framtíðin ber í skauti sér þegar kemur að því að við ætlum að horfa til þess og fylgja þeim stefnum sem við höfum haft, sem snúa að fæðuöryggi, til dæmis. Hvernig ætlum við að nýta landið? Og ef við höfum ekki löggjöf sem tekur utan það hvernig við ætlum að nýta landið, þá getum við staðið hérna ár eftir ár og talað sama hluti. Og við erum búin að tala þessa hluti í þó nokkur ár hér, og ekkert hefur verið aðhafst. Ekkert annað það að við höfum sett okkur einhverja stefnur en ekki framfylgt markmiðunum sem við sett. Stóra málið hjá okkur hlýtur að vera það hvernig viljum við sjá landið byggt. Og þá þurfum við að aðstoða Íslendinga eða jafnvel Íslendinga erlendu bergi brotna sem vilja setjast hér að, vilja búa út á landi og nýta landið með þeim hætti sem við okkur
finnst vera eðlilegt að land sé nýtt. Og það verður sorglegt og það þegar orðið mjög sorglegt víða að fara þar sem að þú sérð ekki á milli bæja, það að segja, það eru engin ljós. Og ég hvet þá sem að mistu til dæmis að þættin sem Þóra Arnórsdóttir gerði Ísafjarðardjúp fyrir þó nokkrum árum síðan, þar sem var farið yfir það hvernig byggðin bara hvarf. Og sá þáttur hefði til dæmis geta bara heitið Ljósin slokkna. Það staðan sem við eigum að takast á við, jafnframt að takast á við það hvernig við sjáum land vera nýtt til framtíðar og hver á að eiga það. En þetta vandmeðfarið og ég fagna þessari umræðu og vonast til þess að þessi þingsályktun fái framgang vegna þess að það er samhljómur hér meðal þingheims í því að fjalla þetta mál og það heyrum við mjög vel á þeirri umræðu sem hér hefur átt sér stað. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti. Ég tek undir með hv. þingmanni Þórarni Inga Péturssyni að þetta er mjög þörf umræða og farsælast yrði þessu máli ef að það yrði einhver þverpólitísk niðurstaða. Hvort við náum því, veit ég ekki, en það er algjörlega tilraunanna virði og vinnunnar og tímans virði að eyða í að reyna að komast að sameiginlegri niðurstöðu í þessum málum, af því að við erum að marka hér stefnu það hvernig við viljum sjá eignarhald á íslensku landi til framtíðar. Og ég held við séum öll sammála það að það er kannski ekki ásættanlegt að einhver einn auðmaður geti átt 1,6% af íslensku landi og hans afkomendur í 1000 ár. Í 1000 ár. Og ég held að það sé mikils virði að við reynum að ná þessu saman, en eins og heyra má á ræðum hér að þá er stigsmunur á áherslum. Það er stigsmunur á áherslum hvað varðar til dæmis eins og orkuöflun, eignarhald í orkufyrirtækjum og annað. Og mig langar svolítið að spurja hv. þingmann rauninni þess sama og ég spurði hv. þingmann Sigmund Erni Rúnarsson áðan erlenda fjárfestingu. Er hv. þingmaður nokkuð mótfallinn því að þau fyrirtæki sem eru núna að störfum og eru með erlenda hluthafa í ljósi þess að við erum með Landsvirkjun algjörlega ráðandi á markaðnum og orkufyrirtæki í eigu sveitarfélaga, að þau einkafyrirtæki sem eru þó að hasla sig völl, er ekki allt í lagi að þau séu líka með erlent eignarhald? Sér hann því nokkuð til foráttu? Nú svarar ansvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða spurningu og þetta er spurning sem mér kemur sjálfur sér ekkert á óvart að komi úr þessum ranni. Stuttasvarið er nú þannig að Framsóknarflokkurinn hefur horft til þess að þau orkumannvirki, til dæmis eins og Landsvirkjun, það sé í eigu þjóðarinnar og verði það sem eftir er. Varðandi uppbyggingu á vindorkuverum, þá snýr þetta alltaf að því að við þurfum ákveðið jarðnæði til þess að hafa vindorkuverin á og stefna Framsóknar er skýr hvað þetta varðar, að við horfum til þess að fara varlega af stað, byrjum með Landsvirkjun í fararbroddi hvað þetta varðar, sjáum hvernig það gengur, en fyrst og fremst snýr þetta því að jarðnæðið, að við sem þjóð ráðum yfir því
þar sem þessi orkuver verða sett upp til framtíðar. Hvort sem að það séu að hluta til erlendir aðilar eða innlendir aðilar í einkageiranum sem koma að því innan einhverja í ókomna framtíð sem að ég veit ekki hvenær verður, að þá tel ég svo vera að skynsamlegt væri að fara varlega hvað það varðar, en alltaf að hafa það á hreinu þegar kemur að því þegar við ætlum að setja upp vindorkuver til dæmis fyrir austan, að það sé alveg ljóst að nýtingarréttur á landi sé í eigu Íslendinga. Síðan getum við leigt og framselt viðkomandi aðilum nýtingu af þessu landi, en það verður að hafa takmörk á því hvernig það fer fram. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, já, þarna einmitt í svari hv. þingmanns kristallast kannski ákveðinn áherslumunur á milli ólíkra sjónarmiða þegar kemur að orkuöflun. Og ég hef ekki áhyggjur af fjárfestingum erlendra aðila í orkuuppbyggingu á Íslandi í ljósi þess að Landsvirkjun er nú með þegar, eins og ég segi, 82% af orkuöflunni, og ef við horfum á þá ramma sem liggja fyrir, að þá eru langstærstu orkukostirnir. Bara núna í síðasta ramma sem var ekki afgreiddur í vor og ríkisstjórnin ætlaði öll að sitja meira og minna í bið nema 2 minnstu flokkana með minnstu virkjanirnar, 3.500 rúmlega 3.517 gigavaststundir, og það var allt Landsvirkjun. Þannig að hlutfall Landsvirkjunar mun ekki minnka, það mun líklega aukast, þrátt fyrir að hér rísi einhverjir vindmyllugarðar eða minni virkjanir sem eru með erlendar hluthafa, og ég bara fagna því. En þarna er áherslumunur, en mér langar að koma í seinna andsvari í rauninni að því sem við erum að tala hér, og það er í rauninni eignarhald útlendinga á íslenskum jörðum. Nú er hv. þingmaður landeigandi, stoltur sauðfjárbóndi á Grund í Grýtubakkahreppi, gríðarlega falleg jörð. Hvaða hugmyndir sér hv. þingmaður fyrir sér, þekkjandi þennan málaflokk betur en sá sem hér stendur, sem á enga spildu af landi? Hvar gætu mörkin legið til dæmis í það sem við myndum segjum að við myndum setja, og það væri gaman líka að heyra hans viðhorf varðandi hvort við ættum að setja skattskyldu á Íslandi eftir ákveðna stærð af jörðum? Hvað telur hv. þingmaður að væri svona sanngjörn stærð af jörð fyrir útlendinga eiga, áður en hann þyrfti til dæmis að fara kannski að hlúta öðrum íslenskum svona kröfum, ef hann viðkomandi ætlar að eiga stærra land? Svarar öðru sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða spurningu. Hvað telur hv. þingmaður sem hér stendur, hvar eigum við að setja mörkin? Ég met það svo að ef við verðum komið með nýtingarskyldu á landi og við verðum búin að þróa það og flokka niður það land, hvernig við viljum sjá land nýtt til framtíðar, þá óttast ég nú ekki að, og hvort við eigum að hafa einhver stærðarmörk eða annað, hvernig það er, svo lengi sem að þeir aðilar sem að hingað koma, hvort sem eru erlendir aðilar með mikið fjármagn eða íslenskir aðilar sem koma utan frá sömuleiðis, eða forríkir Íslendingar hér heima, svo lengi sem að sá sem á landið framfylgir þeim skyldum sem við leggjum á landeigendur. Við getum horft til, það er til fjölmörg kerfi, og hv. þingmaður hefur nú lengi verið talsmaður bresku krúnunnar hér í þessum sal, og þar eru mjög skýrar reglur það
hvernig farið með nýtingu á landi. Mjög víða sem að þar farið yfir þá hluti og við þekkjum það að fjöldi bænda á Bretlandseyjum á bara brot af því landi sem þeir eru að nýta, en aftur á móti geta þeir nýtt land af til dæmis einhverjum jörlum eða hvað sem þetta nú kallað á Bretlandseyjum, vegna þess að aðilinn sem á landið, honum ber skylda að landi sé nýtt, og það það sem það snýst að land sé nýtt til þess að við séum að uppfylla þau markmið sem við setjum okkur til dæmis þjóðaröryggi. Það stóra málið í þessu. Hvort að menn eigi 200 hektara, 300 hektara eða 1000, það snýst nýtinguna. Hvernig ætlum við að fara með nýtinguna á landinu? Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkur norður, Sigmundur Ernir Rúnarsson. Sem er sögugt, gjör svo vel. Forseti, ég geti alltaf verið 11. þingmaður Norðausturkjördæmis og það í eðli mínu. En frú forseti, hér talar glæsilegu fulltrúi bænda á Grundi í Grýtubakkarhreppi af viti. Og það áleitt að heyra hér samhljóminn í þessari umræðu, en ég nokkuð hugsi vegna þess að mér finnst við Íslendingar hafa flotið sofandi að feigðarósi í þessum efnum í vissum skilningi. Aðrar þjóðir haga sér ekki með þessum hætti. Ég get nefnt aðrar Evrópuþjóðir eins og Frakkar myndu ekki missa frá sér vínekrurnar í Champagne héraði eða Þjóðverjar í Rínadalnum. Ég get nefnt líka glæsilegt dæmi viðspyrnu eins og Piemont héraðið á Ítalíu sem fyrir norðan Toskana í hlíðarfæti Alpanna. Þar landbúnaðurinn á heimsminjaskrá UNESCO. Það er verið að varðveita smábýli vínbænda svo að stórir auðjöfrar taki það ekki yfir. Það einfaldlega komið á heimsminjaskrá UNESCO til að varðveita smábændamenninguna og viðhalda framleiðslu á þessum einkareknu vínekrum og hjá vínframleiðendum. Þannig að það eru fjöldamörg dæmi í heimi hér, bara í okkar álfu, sem sýna að menn standa vörð jarðnæði og, eins og hv. þingmaður segir, jarðnýtingu. Mér langar í mínu fyrir andsvari að spyrja hv. þingmann, hvers vegna í ósköpun höfum við, Íslendingar, ekki sett nógu sterka löggjöf landnýtingu á síðustu árum og áratugum. Við erum að setja löggjöf allt milli himins og jarðar. En þegar það kemur að sjálfri landnýtingu á Íslandi, þá virðist okkur vera nokk sama sem löggjöf. Það finnst mér harla undravert. Og svarar andsvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða spurningu. Þegar það nú oft þannig þegar stórt spurt, þá stundum fátt svör. Og það vill þannig til í þessu tilfelli þá á það við þann sem hér stendur að ég get svo sem velt því fyrir mér, en ég get ekki fest hendur á það hvers vegna við erum ekki komið lengra. En ef ég á draga ályktanir að því hvers vegna ég tel svo vera að svo sé komið fyrir okkur, þá held ég að hluturinn sem að snýra því þegar við ætlum að setja ramma eignir fólks, það hefur áhrif á til dæmis söluverðmæti ákveðnar eignar, og það klárlega þegar það kemur að þessu. Ég held að það sé alveg ljóst. Og þar af leiðandi farin þessi leið að við setjum á skyldu varðandi það hvernig við ætlum að nýta land, hvernig við sjáum það fyrir okkur. Ætlum að nýta það til þess að bara framleiða korn á eða til sauðfjárbetar, og ætlum við til dæmis þá að skipuleggja það næsta svæði hérna fyrir sumarhúsabyggð.
Við sjáum það alveg í hendi okkar að landið sem við ætlum að hafa undir sumarhúsabyggð margfalt verðmætara heldur en landið við hliðina sem við ætlum að nýta til kornræktar eða bara til að beita sauðkindina eða nautgripum. Það held ég það sem er stærsti þátturinn í því að við höfum ekki heildstæða löggjöf það hvernig við ætlum að nýta land, en skipulagsvaldið aftur á móti sveitarfélagana og skipulagsvaldið og sveitarfélögin mörg hver hafa flokkað hvar þau vilja sjá hvernig land nýtt. En við höfum langt í land, en við þurfum mikla vinnu og mikið samtal það hvernig við komumst á það stað sem ég og hv. þingmaður erum sammála að fara á. Og veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigmundur Ernir Rúnarsson. Frú forseti, ég tek undir orð hv. þingmanns Þórarins Inga Péturssonar. Þetta báðir komnir að bændum, samvinnumenn í hjarta okkar. Ég vil koma inn á matvælaöryggi sem snýst ekki endilega algjörlega þjóðaröryggismál, heldur líka sjálfsmynd þjóðar og menningarlíf. Ég sé fyrir mér hættuna því að við glötum niður, jafnvel bara á þessari öld, þeim aðferðum sem við notum til matvælavinnslu, ostagerðar og sauðfjárframleiðslu og svo framvegis. Þar að mörgu að hyggja og ég held að við eigum að hafa beygju hjarta gagnvart framtíðinni hvað þetta varðar, að við töpum niður þessari, ég vil segja, glæsilegu menningu sem felst í íslenskri matvælaframleiðslu til sjávar og sveita, vegna þess að hún ekkert endilega sjálfgefin í henni hér. En það sem hins vegar mun breytast á komandi árum og augljóst að það verða setta skorður við innflutningi matvæla frá allt öðrum álfum en við búum í. Það ekki lengur sjálfgefið, við flytjum inn matvæli frá Ástralíu, Suður-Afríku, Ísrael langa vegu. Það verða væntanlega og ég vil augljóslega setja skorður við þeim flutningum á komandi áratugum og á nýrri öld eftir atvikum. Þess vegna þurfum við að grípa í taumana nú þegar hvað varðar fjölþætta matvælaframleiðslu sem snýst sjálfsmynd þjóðar og snýst líka þá menningu sem við viljum spegla okkur í. Við megum ekki glatt henni niður og þess vegna spyr ég hv. þingmann sem vel að merkja bóndi sjálfur og þekkir hennar málaflokk í þaula, hvernig getum við séð til þess að þessi mikilvæga matvælaframleiðsla glatist ekki niður, verklagið sjálft, vegna þess að við erum stolt af því hvernig við handum annan íslenska mat. Við megum ekki missa það niður, glutra það niður. Og svarar ansvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir mjög góða spurningu. Verkefnið það og það mjög fjölþætt. Þetta snýr að því að við getum endurnýjað, við getum átt einhver ættliðaskipti, nýliða sem vilja og hafa möguleika á því að sitja jarðir, eiga þær jafnvel, en fyrst og fremst að nýta þær og nýta þær til þess að framleiða matvæli. Við að horfa á það og hv. þingmaður kom inn á menningartengda matvælaframleiðslu og sjálfsmynd þjóðar sem mjög mikilvæg. Þetta nákvæmlega sama eins og við horfum til þess að við viljum verða í okkar menningu. Það að segja, menning ekki bara bækur og myndlist eða ópera og symfónía. Menning saga, okkar saga, hvernig við farið í gegnum lífi sem þjóð. Þannig lít ég á menningu. Og það kom nú upp í huga mér þegar hv. þingmaður Sigmundur Ernir Rúnarsson var hér í seinna andsvari að ég veit ekki alveg út af hverju það var, en þá fór ég að hugsa Dalalíf eftir Guðrúnu frá Lundi. Hvernig sáum við og hvernig sjáum við þann veruleika sem þar skrifaður í þeirri skáldsögu sem jú byggð
einhverjum sannindum og líkindum, en þetta akkúrat sagan og menningin sem okkur ber skylda sem þjóð að varðveita til framtíðar. Og það gerum við ekki nema að móta ramma það hvernig ætlum við sem þjóð að nýta landið okkar til þess að búa til verðmæti og matvæli og vera sjálfum okkur næg þau matvæli sem við þurfum að nota. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, það hefur verið áhugavert að hlýða á ræður þingmanna hér og hv. framsögumanns þessa máls jarðakaup erlendra aðila sem af og til koma upp hér í umræðunni með bara yfirveguðum hætti að þessu sinni. Það ekki alltaf þannig vegna þess að mönnum hætti til að trekkja upp mikla geðshræringu í tengslu við kaup erlendra manna á fasteignum hér á landi. Mér langar bara að leggja nokkur orð í belg svona í ljósi þessar umræðu, benda á það að það hefur farið fram nokkuð reglulega í stjórnarráðinu vinna við að skoða þessa þætti, einkum þegar upp hefur komið upp svona krafa eða ótti manna að það væri einhvern veginn vegið að fullveldinu eða möguleikum Íslendinga til þess að kaupa jarðir. Þá hefur verið farið í vinna í að skoða reglur sem að þessu lúta og fasteignir, þá ég nú við fasteignir í víðri merkingu, og hafa verið gerðar nokkrar breytingar á lögum og reglum sem fasteignakaup erlendra aðila lúta að. Sjálf svo sem stendur hér í ræðustól átti þátt í vinnuhópi upp úr 2013, ég man nú ekki alveg hvað ár, 2014-15, nefnd sem skilaði nú heilmikilli vinnu eftir mikla skoðun á þessu máli hvernig það sem sérstaklega var skoðað hvernig hægt væri, ef það væri vilji fyrir því, hvort það væri hægt þá og þá hvernig að takmarka kaup erlendra aðila á fasteignum. Og í framhaldinu urðu nú einhverjar breytingar á reglum, mann kannski aðalega og einhverjum lutu kannski að fasteignum, þar að segja byggingum í þéttbýli og annað, en það var heilmikil vinna sem fór í það og mikil skoðun sem fór á þessum möguleikum og einnig þá kannski líka að einhverju leyti með það svona að leiðarljósi að velta í fyrir sig hver vandinn væri sérstaklega, og hann kannski ekki sá sami í dag og var þá. Ég átta mig ekki á því hvort að menn greina einhvern nýjan vanda hérna komin upp, en þó finnst mér ágætt að hér í þessari tillögu til þingsályktunar þó nefnt eitthvað sem að kannski held ég hafi ekki hvarflað að nokkru manni á þeim tíma, sem er útflutningur á jarðefnum, sem allt í einu virðast vera orðin kannski einhver auðlind sem að menn kannski áttuðu sig ekki á hér áður fyrr að voru ekki auðlindir, að því að menn hafa einkum verið að ræða auðlindir og þá eignarhald erlendra aðila á náttúruauðlindum á íslensku landi eða íslensku jörðum. Þá hafa nú menn verið yfirleitt að líta til orkuauðlindina okkar eða vatnsréttinda, en dæmin sýna sem betur fer að þá sjá menn verðmæti í fleiri og fleiri hlutum þegar að framlíða stundir, og það er sjálfsagt auðvitað þá að það eigi sér stað einhver umræða það sérstaklega. En ég vildi hins vegar í þessari ræðu minni samt draga fram þó það sem mér hefur þótt vanta í umræðinu, sem að hins vegar eignarhald ríkisins á jörðum almennt. Ríkið á núna, held ég, þegar að þessum þjóðlendumálum nú að ljúka 40% af landinu sem eru þjóðlendur, og ríkið á þessar mundir, held ég, hátt í 500 jarðir sem eru, ég held ég geti fullyrst, að landmestu jarðir landsins. Þetta allt í eigu ríkisins. Og ríkið á líka forkaupsrétt að náttúruminjum og jörðum sem að hafa eitthvað slíkt gildi með vísandi náttúruminja, og þá má nefna það líka sveitarfélögin, þau eru öll eiga
hafa í hendi sér eignarhald á stærstum hluta þessa landsvæðis sem innan viðkomandi sveitarfélags. Þannig að ég vil bara að það komi fram í þessari umræðu að allt svona tal kannski að það séu útlendingar eða jafnvel einkaaðilar íslenskir sem séu mjög umsvifamiklir eigendur jarða, þá það ekki þannig. Stærstur hluti landsvæðisins á Íslandi í höndum opinberra aðila og einkum ríkisins. Og það má líka nefna það að síðastliðin 100 ár þá hefur við sölu jarða, þá hefur ríkið haldið eftir, þá sjaldan þegar ríkið hefur selt frá sér jarðir eða afsalað sér eignarhaldi á jörðum, þá hefur ríkið haldið eftir eignarhaldi á auðlindum á slíkum jörðum ef þannig ber undir. Og þá má líka geta þess að framsal á orkuauðlindum frá jörðum ekki heimil. Þannig ég held að það hefði verið ráð kannski líka það væri umfjöllun kannski í tillögunni þessar til þingsályktunar aðeins svona hafa breiðari sýn á þessa, varpa ljósi á kannski það vandamál sem að mönnum finnst einhvern veginn blasa við. Mér finnst það kannski svolítið skorta í þessu og kannski ég geri helst athugasemdir við það að tillagan lúti að því sérstaklega að það verði farin einhver vinna, sérstaklega með það að takmarka jarðakaup erlendra aðila. Ég tel alveg tilefni til þess, ég held að kunna vera tilefni til þess að minnsta kosti, að menn hafi uppi einhverja vinnu svona almennt að skoða þessi jarðamál. En það þarf þá að afmarka vandann sérstaklega. Og mér hefur svona á hliðarlínunni þá hefur mér helst virst að menn fetti fingur út í jarðakaup erlendra aðila sem að hafa það að markmiði, hefur mér virst eingöngu að komast yfir laxveiðiár. Og menn hafa kannski ekki haft það í huga þegar menn settu lög laxveiðiár eða veiðifélög á sínum tíma. Þá hafa menn ekki kannski haft það í huga. Það sem að kveðið var á að það mætti ekki skilja að vatnsréttindi eða réttindi veiðifélaga frá jörðum. Þá hafa menn kannski ekki grunað þá að áhuginn væri fyrst og fremst á laxveiðunum en ekki jörðunum. En í dag standa menn frammi fyrir því, hafi menn áhuga á að eignast laxveiði á, að þurfa að kaupa heilu jarðirnar í þeim tilgangi. Og ef það er eitthvað sérstakt vandamál sem menn horfa frammi fyrir, að þá kannski væri hægt að mæta þeim vanda með einhverjum öðrum hætti en að takmarka kannski sérstaklega kaup erlendra aðila á fasteignum hér á landi, eða jarðakaupum sem eru fasteignir í víðum skilningi. Þannig að ég vildi bara þessari atriðinu hérna í þessu máli svo sem bara fagna að máli sé komið fram, en ég held að mínu viti frá mínu bæði finnst mér kannski þingsályktunartillagan allt of þröngt afmörkuð að því leyti að einblína eða þessi mönnum hætti til að einblína svo mikið á þessi kaup erlendra aðila. Það líka orðið svona svolítið flöktandi hugtak, hvað erlendur aðili? Hér eru íslensk félög sem eru í rauninni að kaupa upp jarðir líka, það sem að hluthafar geta verið ýmsir, meðal annars erlendri aðilar, og þegar menn ætla að horfa eða telja sig hafa einhverja lausn á þessu með því að kannski einfalda lausn með því að banna eitthvað eða takmarka eitthvað, þá þurfa menn að huga að kannski endinum í því hvort að það sé raunverulega hægt að framfylgja slíkum takmörkunum. Og það var einmitt það sem var litið til í nefnd þáverandi innviðaráðherra árunum 2014-15 að hvaða marki hægt væri að framfylgja slíkum takmörkunum. En fyrst og fremst, virðulegur forseti, tel ég að menn þurfi að afmarka aðeins betur vandann sem við blasir. Frá mínum bæjardyrum séð finnst mér einboðið og hvet Alþingi til þess að leggjast á árar með mér í því að ríkið losi eignarhald sitt á jörðum og komi þeim jörðum, sérstaklega jörðum sem eru vel til þess fallnar til ræktunar, komi þeim í hendur
á þeim sem hafa burði og þekkingu og áhuga á því að rækta land. Það má ekki gleyma því að það þarf að vera eitthvað til staðar sem hefur áhuga á því að eignast þetta land, áhuga á því að rækta. Það þýðir ekki að menn standi hér við Austurvöll og tala að jarðir þurfa að vera í ræktun og það þurfa að skylda fólk til þess að búa á þessum jörðum þá eða á jarðirnar og vera skylda til þess að rækta. Við ætlum vonandi ekki að hneppa fólki í einhverja ánauð hér á Íslandi á þessum tíma. Þannig að en ég tel mikil tækifæri felast í því bæði fyrir bændur og fyrir landsbyggðina og líka höfuðborgarbúa sem hafa áhuga á að tengjast kannski landsbyggðinni og náttúrunni frekar ef að ríkið myndi kerfisbundið fara að afsala sér eignarhaldi á þessum mörgum jörðum og mikla landsvæði sem að ríkið hefur undir höndum núna. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Halla Hrund Logadóttir og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og svona umfjöllun þessi mál og ég get tekið undir að það mikilvægt í þessari vinnu að byggja á þeim fösum sem hefur áður verið farið í og það liggur fyrir bæði sú vinna sem þú vísar til að hv. þingmaður hafi tekið þátt í og líka vinna sem var á síðasta kjörtímabili. Þannig að það eru hæg heimatökin að rýna hvað hægt að gera og hrinda í framkvæmd því sem að raunhæft Og ég get tekið undir með hv. þingmanni í samhengi við ábúð eða búskap á jörðum að auðvitað þarf þá að horfa líka í samhengi við nýliðun á slíkum jörðum að það sé ábatasamt að vera í búrekstri. Það lykilmál og það önnur hlið sem að þarf að horfa þarna. En mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort hún geti tekið undir, við höfum sett takmarkanir á eignarhaldi til dæmis í sjávarútvegi, hvort hún geti tekið undir þau öryggissjónarmið eða þjóðaröryggissjónarmið sem að eiga við í auðlindamálum og birtast til dæmis þegar við horfum á Grænland. Forseti vill biðja þingmenn að virða ræðutíma sem nú 1 mínúta. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, því hv. þingmaður framsögumaður málsins spyr mig takmarkanir á eignarhaldi í sjávarútvegi. Þá gæti ég svo sem kasta fram spurningu, ég nú ekki óska eftir svari við því, en þjónar slíka takmarkanir einhverjum tilgangi? Hvaða tilgangi þjóna takmarkanir á eignarhaldi í sjávarútvegi? Þær hafa fyrst og fremst komið í veg fyrir hagræðingu í sjávarútvegi og ég ekki viss að ef að menn færi að skoða það ofan í kjölinn að það myndi standast nokkra skoðun að halda því fram að þær þjónuðu einhverju öðru en bara það að koma ró á umræðuna sjávarútveginn sem hefur auðvitað verið mjög farsakennd og umvofin geðshræringu almennt. Þannig ég ekki viss að menn ættu í landbúnaði eða þegar kemur að eignarhaldi á jörðum að horfa til sjávarútvegsins í þessum efnum. Menn þurfa þá að færa einhver frekari rök fyrir því hvað menn ætla að ná fram með slíkum takmörkum. Og þetta ansvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Halla Hrund Logadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið þó að ég hafi ekki alveg náð þessu samhengi þjóðaröryggi sem ég spurði En mig langar til að koma aðeins að því sem að þingmaður réttilega nefndi sem eru þjóðlenduhlutin. Þetta eru 40% jarða sem eru þjóðlendur eins og staðan í dag og þar það einmitt ekki eignarhald af því að þetta kannski dálítið tvískipt umræða. Þetta eignarhald annars vegar og svo það fjárfestingar og nýting hins vegar. Og þar til dæmis hefur skort upp á að það sé einhver rammi í kringum nýtingu þegar ólík fyrirtæki að fá að nýta þjóðlendur til dæmis til að sækjast í jarðhita og annað. Hvort að hv. þingmaður geti tekið undir það að það þurfi að móta kannski stefnu hvernig nýting auðlinda á þjóðlendum eigi að vera háttað.
Og svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, varðandi þjóðaröryggið og þessar takmarkanir á eignarhaldi á jörðum með vísan til þjóðaröryggis, þá sé ég ekki fljótu bragði og mér hefur ekki fundist umræðan einhvern veginn hér leggja einhver rökstyðja að það þurfi að takmarka eignarhald á jörðum með tilliti til þjóðaröryggis. Ég bara bendi á að þegar kemur að eignarhaldi á jörðum eins og þegar kemur að öðrum rekstri, að þá eru þetta einhver skurðpunktur hagræðingar. Menn þurfa að geta hagrætt og það þurfa stærðarhagkvæmni verður auðvitað að vera, það verður að leyfa stærðarhagkvæmnina. Þannig að takmarkanir á eignarhaldi, eins og hv. framsögumaður er að nefna hér, hefur mér virst bara vera til svona innleggi umræðan að slá á einhverjar áhyggjur sem ég bara kalla eftir að menn leggi frekar fram. Og ég kemst nú bara ekki til þess að svara seinni spurningunni sem var nú að þessum meiði líka. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigríði Á. Andersen fyrir hennar framsögu hér og vangaveltur. Mig langar kannski að halda mig svolítið við í rauninni efni þessara tillögu sem eignarhald útlendinga á jörðum, og mig langar kannski að heyra hennar afstöðu til svona minna vangaveltna sem ég svona bara við verðum með vangaveltur hér í ræðustól, hvort að hv. þingmaður gæti séð fyrir sér að við myndum setja einhvers konar skorður, að þegar þú ert komin yfir einhver ákveðna stærð af jörð, segjum 200-300 hektara eða hvað sem það hv. þingmaður Þórarinn Ingi kom sér undan því að rauninni gefa mér þá línu sem ég var nú vonast eftir að bóndinn myndi gefa mér, en segjum 200-300 hektara, og eftir það þá þyrftirðu kannski að lúta öðrum kröfum, segjum til dæmis að vera skattskyldur á Íslandi eða eitthvað slíkt. Hvort að hv. þingmaður hver hannar afstaða til þess máls. Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, ég get alveg séð slíkt fyrir mér. Ég get alveg séð fyrir mér allskyns sér ákvæði þegar kemur að eignarhaldi á jörðum, og ég held að þetta sé alveg einna messu virði, þessi hugmynd sem hv. þingmaður hefur viðrað hér í umræðunni. Þótt ég get ekki tjáð mig stærðarmörkin eða eitthvað svoleiðis, menn verða þá bara alltaf að hafa í huga kannski óvæntar neikvæðar afleiðingar sem gætu komið af einhverju slíku, en annars að ég geti velt þeim upp hérna núna. En mér finnst alveg hugmyndin alveg skoðunarverð. Það er eina sem ég bara legg áherslu á að menn þurfi þá að hafa í forgrunni, að það þá einhver sjónarmið eða eitthvað vandamál eða eitthvað sjónarmið sem að þarf að renna stoðum undir einhverja sér meðferð sem slíka, og ég held að það væri alveg hægt að tefla slíku fram, að því að auðvitað hafa menn eða ég með svona í ljósi umræðunar vildi ég sagt hafa. Og veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Jens Garðar Helgason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar fyrra svar, og mér langar þá kannski að spyrja hv. þingmann út í þá umræðu sem hefur kannski aðeins skapast hér í kringum þessa umræðu varðandi orku og eignarhald á orkufyrirtækjum og annað, og eins og hefur komið fram að sitt sýnist hverjum í þeim efnum. Hér eru þingmenn sem að vilja ganga lengra í þeim efnum varðandi að takmarka eignarhald útlendinga á þeim þó frjálsu orkufyrirtækjum, einkareknu orkufyrirtækjum sem eru á markaði og vel. Og ég held að sé svona almennu samhljómur hér í þingsal í rauninni stöðu Landsvirkjunar og eignarhald á henni. Mér langar kannski að spyrja þá í framhaldinu, bara kalla eftir afstöðu þingmannsins, hvort að hv. þingmaður ekki sammála því sem að ég hef verið að segja, að það sé svo sem engin ógn þó að hér séu orkufyrirtæki sem eru með erlenda eignaraðila sem eru að nýta hér fallvötn eða vind eða hvað sem það eins og við höfum nú þegar dæmi fyrir, hvort það einhver ástæða til þess að vera að blanda því saman við þau rauninni það mál sem við erum að ræða núna.
Og svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, það hægt við einmitt að umræða þetta fara út víðan völl og þegar menn kannski, ef menn telja þessi er búin að tapa einhverju umræðu að takmarka eignarhald erlendra aðila á jörðum eða fasteignum, þá kannski bara farið í næsta. En hvað með fyrirtækin sem hafa tekjur af jörðum og fasteignum? Auðvitað getum gengið svona lengi áfram. Auðvitað eigum að fagna áhuga erlendra aðila sem innlendra, aðalega fjársterkra aðila á því að virkja, og þá er ég að tala í víðri merkingu þess orð, að virkja og nýta auðlindir okkar. Löggjöfin íslenska, hún er þannig úr garði gerð að ríkið, eins og ég rakti hérna í ræðu minni, ríki og sveitarfélög og opinberir aðilar, löggjöfin, með öll tögl og haldir á náttúruauðlindum á Íslandi. Og ef allt þryti, að þá meiri segja, eins og menn hafa nú hort fram á, þá meiri segja bara hægt að taka jarðir og eignanámi, ef að mönnum býður þannig, svo við, eða þannig vandamál komi. Þannig ég hef ekki áhyggjur af þessu, heldur miklu frekar held ég, og ég skil samt umræðuna, menn vilja auðvitað hafa eitthvað fyrirsjáanleika og þetta sé í einhverju formlaust og menn sjáu kannski eitthvað aðeins inn í framtíðina, því að svo þetta allt saman á flökti. Hvað eru auðlindir? Það geta verið eitthvað aðrar í dag en á morgun. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni Sigríði Á. Andersen fyrir sitt innlegg hér í umræðinu og byrjaði óskarinn til hamingju með það að leiða þingflokk Miðflokksins. En það var svo sem ekki umræðan hér, en ég velti því fyrir mér eftir að hafa hlustað hv. þingmann sem hefur ríka reynslu af dómsmálum og sem lögfræðingur sömuleiðis og varðandi ef það settir á nýtingarskylda, burtséð frá því hvort sé innlendir eða erlendir aðilar, nýtingarskylda á land, og það í mjög víðu hugtaki hvað nýting. Hvert álit hv. þingmanns á því ef sett nýtingarskylda, kemur það til með að draga úr verðgildi landsins sem að þetta á við? Svarar ansvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, þetta svona spurning á öðrum þræði, kannski ekki lögfræði, heldur miklu frekar svona spákaupmennsku. En það þó auðvitað þannig að þegar settar eru kvaðir á eignir sem eru til sölu, þá myndi ég nú halda fyrir fram að það gæti nú dregið úr verðgildi eignanna, að á þeim hvíli slík kvöð. Og því að sérstaklega spurst nýtingarskyldu á jörðum, hvað ætli séu stórt hlutfall Íslendinga sem hafi burði til þess að nýta jarðir, hvað ætli þeir séu margir? Þannig að meir eru þegar búnir að takmarka mögulegan kaupendahóp. Þannig að ég er ekki hrifin af svona ofur úthugsuðum leiðum að því marki sem að ég held að við séum samt öll sammála að væri æskilegt. Það að segja að það sé blómleg byggð allt landið og það sé lönd í rækt og þarfram til götunum. Ég held að við séum öll sammála það. En menn skyldu forðast að ofhugsa leiðir til þess að ná því markmiði. Þá veitir ansvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það þannig í nágrannalöndum okkar, til dæmis eins og á Bretlandseyjum, þar nýtingarskylda á landi og hefur verið það mannfærum manni kynslóð eftir kynslóð. Og það vegna þess að hv. þingmaður kom inn á sinni ræðu sem snýr að eignarhaldi ríkisins á ræktarlandið, horfum á það fyrst og fremst, geymum þjóðlundurnar, að ef að sett nýtingarskylda þá gildir það jafnframt einkaaðila sem og opinbera aðila og félög. Og ég tel að það samræmist ágætlega því inntaki sem að
í þessari þingsályktunartillögu sem snýr að því hvernig við ætlum að ná utan jarðakaup erlendra aðila, því að þetta snýst alltaf það að reyna að takmarka aðgengi, en við setjum þó sömuleiðis skyldur á viðkomandi aðila til þess að ef hann á land að þá sé tekið á því. Hv. þingmaður sammála mér í því? Og svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég auðvitað alveg sammála því og sjá það auðvitað allir að menn setja kvaðir á að bara tilteknir aðilar geti keypt, að þá lækka verðið og þessi tilteknir aðilar geta keypt. Og ég hef alveg fulla saman með sjónarmiðunum sem hv. þingmaður held ég hafi bak við eyrað þessi fyrirspurn að koma þessum ríkisjörðum til bænda. Og það er nú einmitt það sem að menn á flokksfélagar mínir í Miðflokknum tóku undir tillögu mína þegar ég bar hana upp, einmitt að ríkið ætti að koma þessum jörðum, þótt ekki verið nema brotabrot af þessum jörðum sem það liggur á, í hendur bænda. Hvort að það verði gert með því að setja svona kvaðir til þess að eingöngu bændur geti keypt, af því menn hræðist svo mikið að erlendir aðilar eða íslenskir fjárfestar eða þar fram til götunum kaupi þetta, þá ég ekki viss að þetta sé heppilegasta leiðin. Ég held að sé hægt að gera það með öðrum hætti, gagnsærri hætti og skilvirkari, en ég held að það sé hægt að ná samstöðu það að ríkið eigi að koma auðvitað þessum sérstaklega löndum sem bestur til þess fallin til ræktunar í hendur þeirra sem geta ræktað. Að síðustu veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigmundur Ernir Rúnarsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Sigríði Andersen fyrir hennar innlegg í umræðuna sem þörf og tímabær. Við höfum rætt hér víða völl þennan málaflokk og komið víða við, og ég fagna hennar innleggi hvað varðar ríkisjarðir. Ég hef oft á tíðum verið hugsi hvað ríkisvaldið hefur nánast með einbeittum vilja eignast margar jarðir hringinn í kringum landi. Ég held að ég fari rétt með að það séu í kringum 500 nú stundir. Auðvitað margar kirkjugarðir, en einnig margar mjög nýtar jarðir sem eru ef til vill í lítilli nýtingu og litlum rekstri, og hv. þingmaður svaraði því hér áðan að það þyrfti að koma þessum jörðum í mörgum tilvikum í notkun á ný. En mig langar að vita hvaða hvata hv. þingmaður sér í þeim efnum, vegna þess að þetta er brýnt. Það er ekki sjálfgefið að ríkið eigi 500 jarðir á Íslandi. Og svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, hv. þingmaður spyr hvata og ég gerir ráð fyrir að hann sé þá að vísa til hvata ríkisins. Það þarf einhvern veginn að hvetja ríkið til þess að koma jörðunum út, og það er þetta bara pólitísk ákvörðun sem að ég held að ríkisstjórnin ætti að setja sér, taka ákvörðun að hrinda í framkvæmd. Og ég held að þessi þingsályktunartillaga sem slík, hún gæti ýtt við þessu máli. Ég hins vegar, eins og ég nefndi í ræðu minni, þá hefði ég talið fara betur á því einmitt að ávarpa þetta frekar og með það markmið að hvetja ríkisstjórnina frekar í þessum málum, svona almennt með heildarmyndina leiðarljósi. Og að því að nefndir hér hafa líka verið nefndar þjóðlendurnar, þá var það auðvitað markmiðið með þjóðlendum málunum öllum. Það var ekki það að ríkið ætlaði að eiga sér jarðirnar, þótt að heiti þjóðlendur, þá er það ekki þar með sagt að ríkið ætli sér að eiga. Málaferlin voru til þess að koma eignarhaldinu á hreint, koma skikki á það, og svo í framhaldinu væri þá hægt að afsala eignarhaldinu í hendur annarra. Og veitir ansvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigmundur Ernir Rúnarsson. Frú forseti, ég þakka svarið frá hv. þingmanni Sigríði Á. Andersen. Mér langar bara í mínu seinna andsvari að koma inn á þessa lykilspurningu sem þetta allt hverfist og við getum verið í sjálfu sér ósammála eða sammála eftir atvikum. Það er þessi meginspurning hvert við eigum að stefna í kaupum erlendra auðkýfinga í langflestum tilvikum á landi hringinn í kringum landið. Eigum við að hafa það óheft eða eigum við að hefta það einhverju leyti? Þetta snýst í rauninni inntak frumvarps hv. þingmanns Höllu Hrundar Logadóttur. Eigum við að setja skorður, leyfist okkur að setja skorður, eða eigum við að hafa þetta einfaldlega frjálst?
Svara andsvara öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, þetta eru auðvitað lykilspurningar í þessu máli og þá því til að svara að það eru heilmiklar skorður. Það getur ekki komið hingað maður frá Asíu og keypt upp miklar jarðir. Það eru takmarkanir við því. Það eru takmarkanir og við alls konar og ríki, erlend ríki til dæmis, þau geta ekki keypt hér jörð og ég held að við séum öll sammála það að við viljum ekki erlend ríki séu eigendur að einhverjum jörðum hér á Íslandi. Það væri frálegt að mínu mati og ég tala nú ekki að það væru einhver ráðstjórnarríki eða einræðisríki af því það hefur nú verið í umræðunni hér gegnum árin mögulega tilraunir þeirra til þess að eignast hér á land. Þannig að það eru takmarkanir. Svo höfum við þennan EES-samning og við samstarfið þar. Það hefur verið skoðað. Mönnum íslenskum stjórnvöldum þröngur stakkur sniðinn þegar kemur að einhverjum hömlum þar. Að mínu mati held ég það sé ekki útilokað. Það alls ekki þannig að menn setji hömlur þrátt fyrir EES-samningin og standi vilji til þess og eiga menn þetta bara að gera það. Ég held að það þurfi að vera einhverjar hömlur á þessu út frá ýmsum sjónarmiðum sem of langt að rekja hér í stuttu andsvari. Þá tekur til máls og lokar umræðunni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Halla Hrund Logadóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka þingheimi öllum þeir sem hafa tekið þátt í þessari umræðu sem mér hefur þótt vera alveg sérstaklega góð og verðmæt í þeim skilningi að mögulega getum við ýtt hér úr vör þeim breytingum sem að þarf að skoða og þarf að fara í. Og það alveg ljóst að það samhljómur heilt yfir fyrir því að það þurfi að ráðast í aðgerðir. Það eru aðeins skiptar skoðunar af því hversu langt á að ganga og með hvað hætti við eigum að sækja fram, en ég held að það sé alveg ljóst að það almennur skilningur á málinu sem að skiptist í raun í tvennt, bara til að draga það fram. Við erum að tala í annan stað takmarkanir á eignarhaldi sem að hafa áhrif á ásýnd og eru stórt byggðamál, en ég hef sett hér fram ekki síst vegna auðlindasjónarmiða. Auðlindasjónarmiða að þegar við seljum jarðir, þá erum við að selja eignarhald vatns, eignarhald jarðhita og eignarhald jarðefna frá okkur. Það stórt mál, ekki fyrir kannski þetta kjörtímabil, heldur fyrir framtíðarkynslóðir, því að við höfum séð. Það ekki annað en að horfa til dæmis á Afríkuríki til að sjá hvernig það fer þegar auðlindir eru í eigu annarra, að það stýring og stjórn til langtíma verður miklu flóknari og erfiðari. Þannig að eignarhaldið og auðlindirnar og nýting þeirra lykilmál, en hvað nýtinguna varðar, að þá alveg rétt sem hefur komið hér fram að í sumum tilfellum að ræða gamla löggjöf, þættir sem áður voru ekki taldir auðlindir sem í dag auðlindar sem að þarf þá að útfæra ramman, og ég held að sé mikilvægt að draga fram að það ekki verið að horfa á það að takmarka erlenda fjárfestingu með það í huga, það bara verið að gera það eða leggja til að við horfum á það í því samhengi að þú þurfir ekki að vera að eignast auðlindina, heldur getur í gegnum nýtingarleyfi nýtt auðlindir til ákveðins tíma í staðinn fyrir það eins og staðan í dag að þú ert að selja hana og eignarrétturinn sjálfur færist yfir. Staða bænda, varðmanna landsins hefur verið hér áberandi, enda hafa bændur haft það hlutverk og í raun og veru gert það verkum að við höfum ekki þurft að hugsa þessi mál fyrr en að við fórum að veikja stöðu þeirra. Og kannski niðurstaðan líka í þessari umræðu að við þurfum að styðja við verkefni líkt og nýjar rætur til þess að landið okkar haldi áfram að vera í öflugri byggð og að vernd auðlindana sé þar sömuleiðis á góðum stað. Ég vil líka taka fram að þessi mál þau eru ekki bara rædd hér á Íslandi. Í Noregi til dæmis verið að ræða eignarhald á vatni í nákvæmlega sama samhengi. Það verið að kortleggja vegna þess að vatn orðið verðmætari auðlind vegna hlýnunar, þá eystu æsar og verið að móta stefnu það hvernig eigi að leyfa erlendar fjárfestingar í strategískri auðlind líkt og vatni.
Ég fagna þessari umræðu en segja að lokum. Við þurfum ekki frekari umræðu, við þurfum aðgerðir. Það til fyrri vinna sem hefur verið unnin. Það hægt að byggja ofan á hana og ráðast í breytingar á þessu kjörtímabili. Og ég hvet hæstvirta ríkisstjórn til að taka þeirri hvatningu sem hún hefur fengið úr öllum flokkum sem hafa talað hér í dag og setja þetta mál á dagskrá því að það vilji allra að ná fram breytingum sem að geta gagnast landinu okkar og ekki bara okkur sem stöndum hér heldur framtíðarkynslóðum. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, almenn hegningar